Na tu'oh brôk até lam seumayang? Aci neueu na ureuëng meunoe seumayang. Ban geudong seumayang, Allah, mata ukeue keudeh. Allahu Akbar. Geu-eu bak ija krông gob. Mulai cit geumeubaca gajah duduk. Imeu'en ju até lé phon. Aneh kon asli nyan. Meunyoe asli han meugulong ujong. Nyan 65 sikrek. Hatta lôn uroe nyan. 150 kubloe. Nyan ka mulai bak ija krông gob. Até ka hana gét. Allahu Akbar bak punggong gob. Keulem punggong, that raya punggong ni. Teuingat lam até nyang ubé nan punggong, luweue kolor leumboi padum geusôk. Ék na luweue kolor ubé nan raya. Ka mulai bak punggong gob. Allahu Akbar. Bak tapak aki gob. That anco tapak ai. Pane awak lé, peue awak pusong. Ka tatudoh awak pusong. Dudoe teuingat, duek nan tapak aki, pakon hai cok kaporit, iweuet ngon kaporit nyang leukang mandum. Hai teupeu, that itam tapak, igob bak sujud subhana rabbiyal a'la, itanyoe sujud pakai kaporit. Maka lam seumayang hana gét, teuh lheueh seumayang ék gét, leubeh-leubeh hanco. Maka lam seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Na ureuëng bruh geubeudôh. Na ureuëng geupreh doa tapi sikhan. Meunan sikhan geubeudôh cap, geuteubiet aju, ban geuteubiet ka gadôh silop. Geukalon bak reunyeun meuseujid hana lé silop, mulai pép-pép. Ka gadôh silop. Ma geuh. Jak seumayang jak cu silop. Silop ban tabloe mantong. Nyang tinggai geuh ikée beu-o kuat seumayang han keu geuh. Padahai gobnyan kon kareuna silop, adak hana silop nyan jameun hana geuseumayang cit, nyan barô sigoe. Geupeugah beu-o kuat seumayang nyang keu lagée nyoe. Dan sang ka sabe-sabe gadôh seumayang, gadôh-gadôh silop. Teududoe geumpép-pép, kureueng aja. Model seumayang cu silop gob. Cit aneuk bajeueng. I hana gét. Teusét bak ma ikon hana paih. Teududoe ka hék geumpép-pép geukheun lom. Alah pap ku geukai cok dakée. Kucok ju soe nyang na, ikon sampai geucok dakée. Dudoe meugeumeuhôi tu, ya model meuhôi jin. Geuseuôt lé ureuëng nyoe jin gét, ku tabalek adak gét pih jin. Dudoe meugeumubuet tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boi payah bujok sileuma atau didi. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Kaôi saboh keubiri, putéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meuka tacak seumprot baru na. Bismillah, pruh tu ureuëng. Bismillahirrahmanirrahim. Pruh. Oi lôn teungku Fatihah hanjeuet, ayat kursi hanjeuet, qul a'udzu birabbin nas hanjeuet, ilôn trok bak bismillah hanjeuet, ni alet ma ni jak lé. Ha, iwa peugah lé. Rajab, bulan membersihkan diri daripada dosa. Kenapa kita harus bersihkan diri daripada dosa? Karena geutanyoe nyoe akan tatamong dalam buleuen suci. Namanya saja bulan suci. Kita harus suci. Saban lagée ureuëng jak u tanoh suci. Orang berangkat ke tanah suci, apa yang harus disucikan? Yang pertama, tabeudôh tajak u tanoh suci, karena itu tanah suci, tabeurangkat harta teubeusuci, maka bék jak ngon péng hareuem. Maka ureuëng nyang hana-hana paih péng teutrok u tanoh suci cukup jai beureumasalah. Sisat trok keudeh. Sisat. Sisat ka habéh gob ineuk woe, baru jeumeungeue. Na ureuëng inong ban geujak lakée meuáh, ada orang-orang perempuan begitu sampai ke sana, ka halangan. Halangan, mong blaih uroe halangan. Mong blaih uroe ka teuboh watée ibadat nyan. Hanjeuet geutamong lam masjid. Hanjeuet geuiktikaf di masjid, tidak bisa baca Quran, 15 uroe ka halangan. Abéh halangan, iga nyan ka ciret. Pokok jih urusan ngon pampers sabe kan. Teuguwoe tanoh suci teungku, sikhan guni geupuwoe pampers. Itanyong di lé gob, "Gimana, Bu Hajah?" "Alhamdulillah, kamu doa beuleupah lom sigoe teuk, untông hana geupeugah ata awai hana pat." Brat itanyong lé ureuëng geupeuleumah laju, nyang pat ka eu ciriek nyoe takubloe idéh, ciriek kuneng, ciriek kuneng geupeuleumah, keupeue tanoh suci nyang pat lansa dum. Maka tidak ada perubahan pada hajah nyan. Teuguwoe dari idéh Teungku malah masya Allah, ileue cukôp keutat, ka geusôk cukôp keutat, ileue kacamata, ubé-bé kaca pion Honda siblah-blah. Silop tinggi, ukuran teugeujak meucungklot lagée burông woe bak jrat. Lam babah ka keunong kawat igoe Teungku, 11 juta kawat igoe, 11 juta geupageue babah Teungku, igoe pageue lampôh 11 juta. Igoe nyan geupageue bawah 11 juta pasoe dalam supaya bék itamong manok, tetapi ternyata ayam penyet, ayam lepas, ayam tangkap mandum ilok dalam. Ka hana perubahan. Yang laki-laki sudah berangkat ke tanah suci, tapi waktu pulang lagée abang nyan, "Engku Haji, Engku Haji, taloe takue Engku, masya Allah, ukok raya inoe meugeundong Engku, ka lagée leumo agam raya." Iluweue-iluweue puntông Engku Haji, keunong iluweue lôn beuhi Cina Medan, Cina bloe bieng. Engku Haji, tuboh abah-abah takheun. Ya, meunan. Tidak ada perubahan. Ternyata hajinya tidak mabrur. Pakon? Harta hana paih teuh geubeurangkat. Maka yang pertama berangkat ke tanah suci, harta beusuci. Yang kedua, até beusuci. Kita di tanah suci. Nyang meunyoe brok até di tanah suci nyan, peue takarat huköm meuramah teuh, meuramah. Na ureuëng inong Teungku, ada orang perempuan dia sholat di samping ureuëng Nigeria, awak negro na. Awak negro nyan kulét ka itam that Teungku. Itam meukilat, pokok jih uma, hana tuan peugah. Itam cukup brat itam. Nyang otei khem, nyang na putéh nyang keu igoe sagai. Rupanya tapak aki jih Teungku hanco that tapak, hanco tapak. Watée geuseumayang ibu nyan, Allah, ban geusujud di samping awak Nigeria nyan. Ibeudôh bée ruôh Teungku, khieng bée ruôh. Karena jih khieng bée ruôh até jih meu'en, geupinah Teungku sab, geupinah bacut-bacut, beucaôh ngon jih teuh geusujud. Rupanya karena geupinah nyan beusujud bék toe ngon jih karena mubée Teungku. Geubeudôh geuwoe teuk sampai lam kama, lam bilék, lam hotel masih bau di idongnya. Geupi di idong, geupi idong karab lhée uroe ka mirah boh idong leubeh bak boh jambée. Sabe-sabe mubée, sabe-sabe mubée hai geutheun lé. Bak saboh watée geuceurita bak sidroe teungku. "Teungku," nyoe bék lôn peugah ureuëng soe, leubeh bah lôn peuteuku soe. "Teungku, pakon ilôn boh idong ku mubée, Teungku, sabe-sabe bée bak lôn upi neueu han jeuet han, sabe-sabe lôn upi ka mirah idong lôn." Geutanyong lé teungku nyan, "Peue na masalah droeneuh?" "Karena watée lôn sujud di tanoh suci, watée lôn sujud di samping ureuëng Nigeria mubée bacut, lôn pinah, lôn geusé bacut. Ah, nyang keu nyan salah droeneuh." Jadi kiban cara Teungku, neubeudôh uroe nyoe neujak Masjidil Haram lom, neumeudoa bak Allah, lakée meuáh bak Allah, lakée amphon bak Allah, neumeuhajat-meuhajat. Geubeudôh geujak u dalam masjid lom, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeugadôh bée nyang na bak idong lôn, ya Allah, lôn seumayang tahajud teuk malam." Rupanya lagée teupinah gadôh. Ya. Meunan itreun ujeuen, ureuëng lagée teupinah gadôh. Itu je. Ha, kaji, kaji awak ju. Ha, ho ureuëng son. Ha, tutup tu, cepat, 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 cepat. Hujan tu. Sayang nanti. Ha, sebelah sini, sebelah sini. Itu yang lebih banyak tu. Hana peue siat sagai uji, insya Allah. Hana peue ujeuen siat. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah, bibarakati syahri Ramadan wa bibarakati nisfu Sya'ban, ya Allah. Hana peue siat, insya Allah ka pirang. Kami, meunyoe meunan bulan suci Ramadan sama seperti kita ke tanah suci, tapeusuci harta, tapeusuci hati, rupanya supaya ibadah kita diterima oleh Allah. Nyan keuh hikmah kita menyambut bulan suci. Jadi, menyambut bulan suci itu yang pertama kita sucikan tubuh. Tapeusuci tuboh daripada dausa. Keupeue tapeusuci tuboh? Supaya doa kita terjawab. Ya, supaya doa kita terjawab. Dari belakang. Dari belakang enggak apa-apa. Nyan nyang ka laba nyoe, nyoe ka na ujeuen. Nyoe hana payah talakée ié lé, tinggai tatheun gayong bagai. Meunyoe meunan Rajab buleuen peugleh tuboh. Ternyata doa kita tidak dijawab oleh Allah bila tubuh kita berlumur dengan dosa. Allah paleng galak geuh keu ureuëng meudoa. Maka Allah berkata, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepadaku, niscaya Kuterima, kata Allah. Jadi Allah galak geuh keu ureuëng meulakée deungoe. Tapi ternyata ada doa-doa yang tidak dijawab oleh Allah. Na doa nyang hana geutueng lé Allah. Apa penyebabnya? Karena makanan haram, pajoh ata hareuem. Maka Allah neupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Apa kata Allah? "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dausa. Ya, ni rupanya peusoh pruet ilée. Maka Al-Quran mengatakan, Allah neukheun lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Hai orang yang beriman, kulu, makan olehmu. Na nyang ka bulut ureuëng inong, ya? Ha, hana peue-peue mi, watée keunong ié nyan neupeugah, "Ya Allah, lagée nyoe ro ié watée ulée lôn, ya Allah, beuro dosa lôn, ya Allah." Ha, nyang kheun amin nyang bulut, nyang hana bék. Bah beukeunong keudeh ujeuen rahmat alayoe. Ha, kan? Terot ujeuen tulen peugah bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, nyang na peunyakét beupuléh peunyakét, ya Allah. Nyang le dosa beugugur dosa, ya Allah." Ha, ujeuen. Nyan nyang khot droe peh lam doa beuleubat lom. Nai pirang, kai pirang ujeuen. Bukai lé. Itanyoe lam ujeuen hanjeuet tadeungoe dakwah, ikot lam prang ideungoe. Rupanya ci neukalon Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat." Makan olehmu, awai pajoh lé, kulu minat thayyibat, makan yang baik. Wa'malu salihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Soe awai beramal ngon pajoh? Awai pajoh, pajoh kulu dulu, makan dulu. Makanmu yang baik, baru wa'malu salihah. Ternyata kalau kita tidak makan baik, meunyoe hana haleue tapajoh nunggu, tidak sanggup beramal saleh. Itu kuncinya. Neuwoe rumoh teuk neucok bom sabah neumeuratéb afdalu dzikri, fa'lam annahu la ilaha illallah. Rencana ratéb 1000, rupanya meuseureutoh han trok. Ban la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang barô tujoh goe, teungku ka gadôh jibacut-bacut. Rupanya, ju ka itreun ie teubèe, jeuet tieng gayông yôh. Ka gadôh la ilaha illallah, tidak sanggup. Makanan hana paih. Seuôt ureuëng, teungku, lôn haleue that kupajoh teungku. Meunurot lôn sang lôn hantom pernah kupeungeut gob teungku. Lôn hantom kupajoh hareuem. Hai, iji haleue ngon hareuem itu halal dan haram itu hukum. Ka hukum kan? Haleue, artinya halal itu hukumnya halal. Haram artinya juga hukum. Hukum itu bukan dilihat dengan mata, tapi dilihatnya dengan ilmu. Nyang peuhaleue hareuem nyan ileumèe. Jadi geutanyoe uroe nyoe meunyoe taeu ateueh droe teuh karena taeu ngon mata, kon taeu ngon ileumèe, seolah-olah semuanya beutôi. Beutôi mandum ku. Ci neukalon beuh agama kôb aneh beuh, ci neukalon beuh, nyoe nyang aneh teuh. Sidroe ureuëng gampông, sidroe ureuëng gampông geujak u blang. Dia pigi ke sawah. Geucok cangkôi, geucangkôi teungku, geucangkôi, geucangkôi, geucangkôi u blang. Ka. Watèe lheueh geucangkôi teungku geupula padé. Haleue peue hareuem? Geupula padé keudroe geubak blang droe, haleue peue hareuem? Haleue, ci neueu beuh, nyoe aneh neueu ngon agama. Oh, lheueh geupula padé teungku rupanya geucok geuboh pupuk dumpue keunoe, mandum péng haleue, geukoh padé. Haleue kan? Geucok padé geuba u keudè geupeubloe, haleue peue hareuem? Haleue. Geucok padé rupanya geupeubloe kana péng, geucok péng geupuwoe u rumoh, mantong haleue. Geucok péng nyan teungku geujak u keudè u Langsa geubloe bajèe saboh keu peurumoh geuh. Haleue peue hareuem? Haleue. Rupanya, ka habéh buleuk Quran. Quran, Quran tapi na sayang dah habéh buleuk. Allah. Ka lheueh geubloe bajèe keu peurumoh geuhaleue. Rupanya dudoe watèe geusok lé peurumoh ka hareuem. Dari phon bunoe geujak haleue, haleue, haleue sampoe geubloe bajèe, ban geusok lé peurumoh ka hareuem. Ratoh jalan hareuem jih, rupanya bajèe nyang geubloe teubuka aurat. Bah geusok lé peurumoh teubuka aurat, nyan keuh hareuem ku. Nyan, tapi seucara ngon mata ulèe geupeugah, "Hana lôn, hana kupeungeut gob ku. Péng kupaih, dumpeue paih, haleue meunurot gobnyan, tapi ong ujong haram." Satu contoh nyang laén, nyoe bèk lôn peugah le that contoh. Beudôh lakoe droeneuh ban beungoh geujak u laôt geumawé, geucok jalo geujak keumawé keudéh kuala atawa geudong bak-bak binéh nyan. Geukawé teuk suab, geucok kawé, kawé, kawé droe geuh, beuneung-beuneung droe geuh, geubloe eumpeuen lom udeueng geupakèk atawa geumita udeueng keudroe, sab geukawé eungkôt. Nyoe ka haleue mandum kan? Plak ikab eungkôt lam laôt, eungkôt-eungkôt Tuhan nyan. Haleue teungku, geucok eungkôt nyan geupuwoe u rumoh. Geucok lé peurumoh geuh geupeusieng haleue. Teunyata watèe pajoh ka jeuet keu hareuem. Ratoh jeuet keu hareuem, rupanya peurumoh hana muphom agama teungku, hana suci eungkôt nyan bak geuplah, bak geupeusuci eungkôt hana geuteu'oh. Roh darah-darah meunajih eungkôt nyan ka hareuem bak pajoh. He, neueu kan beuôt sagai kan? Nyan, jadi udeb nyan. Maka nyoe keuh peunyeubab tapajoh ata hareuem ku, han item mangat ibadat teuh. Dalam kitab geuceuritakan na sidroe ureueng teungku 40 thon beuribadat. 40 thon geuibadat hana khusyuk ibadat geuh nyan. Han item khusyuk teungku. Geuseumayang hana khusyuk, geumeuratéb hana khusyuk. Rupanya teududoe teungku. Geubeudôh ureueng nyoe, nyoe basa geutanyoe dari dayah teungku geuwoe. Geuwoe geutanyong bak mak, "Mak, peue ta nyan? Peue ta mak bi keu lôn, mak? Peue ta makanan nyang neubi keu lôn, mak, sampoe lôn han item khusyuk dalam seumayang? Lôn meuratéb han khusyuk, lôn seumayang wéh-wéh dan sebagainya. Apa yang ibu berikan kepada saya yang hana göt?" Meugeuklik teuk mak. Geukheun lé mak, "Alah, aneuk meutuwah. Bèk kapeugah meunan, aneuk meutuwah. Buet ku kujak u blang, kutupah bak gob, aneuk, kubi keu kah nyang haleue hantom peureunah kupeungeut gob, aneuk. Ayah kah, aneuk, geutupah teumu'u bak gob. Hantom peureunah kamoe bi hareuem. Ayah kah peureunah keuneuk ék keu geuchik watée nyan, bak takue bajée kutarek, bék neuék keu geuchik, kutakot meuramah péng desa meunyoe buet droe. Bék neuék droeneuh keu geuchik, lôn tham ayah-ayah kah neueu sampoe bék geuék keu geuchik. Bék rôh kubi ata hareuem keu kah aneuk meutuwah. Seuôt lé aneuk geuh, "Hai mak, tapi pakon ibadat lôn han item khusyuk cit mak, ingat-ingat lé keulayi." Geuduek mak geumeuingat teuh. Watée geuingat lé mak, geumeutingat geuh teuh, "La ilaha illallah aneuk. Sang meunyoe na salah nyang keu nyoe sigoe." Rupanya mak geuh nyan bagah tingat, seubab pakon? Dalam udeb sigoe salah, bagah tingat. Itanyoe teuh ingat, han item tingat, pakon? Sabe-sabe salah. Oh, ka leubeh aju lom goe. اللهم حوالنا ولا علينا يا الله. ببركة شهر رمضان وببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين. Rupanya geuingat-ingat lé mak geuh. Watée geuingat-ingat lé mak geukheun, "Oh, aneuk, oh, nyoe sang meunyoe na salah aku. Peureunah jameun aneuk lôn tukang magun. Lôn mangat that teuh magun-magun bak gob. Na siuroe aneuk nyang pat rumoh blah ranan. Watée teungoh kumagun bak keureuja gob, bak khanduri gob, teungoh magun nyan kucok kuah, kurasa kuah ngon ujong aweuek, kupeuduek kuah bak aweuek kurasa. Bak kurasa nyan teu'uet ku, hana kurudah, hana kulakée idin bak po. Sang nyan meunyoe na beureumasalah aneuk." Seuôt aneuk geuh, "Cit mak nyang lakée idin lé." Geubeudôh aneuk. Geubeudôh mak geuh, geubeudôh geujak teuh bak ureuëng nyan. Watée geujak mak geuh bak ureuëng nyan, geukheun, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Meunoe na, 40 thon nyang ka u likot. 40 thon nyang ka u likot kon peureunah lôn magun bak droeneuh nyoe. Nyang keuh na lôn rasa kuah watée nyan ngon ujong aweuek. Lôn peuduek kuah bak ujong aweuek, lôn rasa lôn uet, hana lôn lakée idin. Nyoe barô teuingat lôn, neupeuidin." Geuseuôt lé ureuëng nyang khanduri nyan, "Alah, hai cupo meutuwah! Idroeneuh neurasa ngon ujong aweuek neulakée idin, di ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakée idin. Ilôn watée nyan sikhan rak abéh ku. Ya, abéh peue nyang na ku." Rupanya dudoe watée ka geupeuidin nyan ka keuh geuwoe u rumoh, beudôh aneuk geuh nyan teungku geugisa lom geujak ibadat. Teunyata watée geuibadat nyan barô khusyuk geuh nyan. Teunyata makanan nyang haram tidak membuat ibadat teunang. Ya, meunan. Ah, ka jeuet miak woe lé keudeh. Ah, hana peue, insya Allah laén kali tasambong lom. Ah, nyoe hana peue tapeugah lé, sang hana geuh pahle. Nyoe keunoe pih ka itreun ujeuen. Sigoe bulut teumandum. Watée tawoe dakwah nyang malam nyoe kiban dakwah beuklam mandum teungku-teungku bulut, awak deungoe pih bulut. Bah pirang lé belum ya. Duek-duek ju ilée. Hana peue, pokok jih dakwah malam nyoe viral. Viral singoh na ureuëng peugah, "Hayeue that dakwah Teungku Abdul Wahid beuklam, payah bujok seuleumah. Ukuran ujeuen cukôp leubat hana iwoe ureuëng." Kon hana iwoe, hanjeuet geuwoe bulut. Meunyoe jeuet woe, ka bunoe neuwoe tu. Deuh deungoe droeneuh keunan mi? Oh, deuh. Oh, lôn pike ujeuen hana deuh. Geujak apa geuchik, ha, habéh bulut kayaknya. Ah, hana peue, hana peue, hana peue. Ah, hana peue, ka jeuet, hana peue lé bagi. Hana peue nyoe barô bulut meja, nyoe bulut lôn pane kuat woe ju. Hana peue, insya Allah. Ka. Meunyoe meunan ka, nyoe beu tu lôn ulang, inoe ka jeuet, inoe tawoe ju. Po-po siblah inoe tawoe ju. Kai pirang jeuet tawoe. Nyoe pih taneuk woe, pih hanjeuet tawoe bulut. Meunyoe meunan Teungku, nyang peurtama ci neukalon, buleuen Rajab buleuen peugleh tuboh, Syakban peugleh até. Nyoe até peunteng that. "Inna fil jasadi mudghah." Kata Nabi, "Dalam tubuhmu itu ada terdapat segumpal daging. Wa idza salaha salaha jasadu kullu. Wa idza fasadat fasadat jasadu kullu." Apabila gét nyang segumpal daging nyan, gétlah bansaboh tuboh. Tapi bila brok nyang segumpal daging itu, semuanya akan buruk. Ala, kata Nabi, tahukah engkau? Wahya qalbu, itulah hati. Rupanya geutanyoe mandum tergantung bak até. Meunyoe gét até, gét tuboh, maka Allah Ta'ala tidak melihat kepada tubuh kita, melihat pada hati. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum." Allah tidak memandang wajahmu, dan ajsamikum, tidak melihat tubuhmu. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malukum." Allah melihat hati dan perbuatanmu. Rupanya até peunteng. Kenapa Nabi waktu Isra dan Mi'raj, sigohlom Nabi neubeurangkat, treun malaikat geujak cok Nabi. Bukan diambil Nabi langsung dibawa, kon. Peue cit, geucok Nabi geuplah até lé kan? Kan geuplah dada lé. Geuplah dada, geupeugleh até Nabi. Timbul pertanyaan, peue Nabi brok até? Kon, karena Nabi itu uswatun hasanah, contoh kepada manusia. Geuneuk peuleumah contoh bak manusia, bahwa manusia nilai seseorang itu pada hatinya, bak gét até. Maka Nabi geuplah dada ilée, geuplah dada, geupeugleh até, até gleh. Nabi yoh gohlom geucok seumayang, awai gleh até lé barô seumayang. Maka sembahyang Nabi itu fungsi. Apa hikmah daripada sembahyang selain daripada ta'abbud kepada Allah, menyembah Allah? Apa hikmahnya? "Inna salata tanha anil fahsya'i wal mungkar." Sembahyang bisa mencegah perbuatan keji dan, aci taeu teuk uroe nyoe, pakon sembahyang tanyoe hana fungsi. Malah yang sembahyang itu melakukan perbuatan keji, malah yang sembahyang itu yang melakukan mungkar. Kenapa? Apa tidak ada kon sembahyang nyang geupeugah bunoe? Padahal salat itu menjanjikan sembahyang itu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Kenapa tidak bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar? Ternyata ureuëng nyang seumayang brok até. Nabi geutanyoe awai geupeugleh até barô geuseumayang. I geutanyoe ka taseumayang, lam seumayang brok até. Na tuoh brok até lam seumayang? Aci neueu na ureuëng meunoe seumayang. Ban geudong seumayang, Allah, mata ukeue keudeh. Allahu Akbar. Geu-eu bak ija krong gob. Mulai jeuet geumeubaca gajah duduk. Imeu'en ju até lé phon. Aneh kon asli nyan. Meunyoe asli han meugulong ujong. Nyan 65 sikrek. Hatta lôn roh nyan. 150 kubloe. Nyan ka mulai bak ija krong gob. Até ka hana gét. Allahu Akbar. Bak punggong gob. Kalon punggong, that raya punggong ni. Teuingat lam até nyang ubé nan punggong, luweue kolor lumbôi padum geusôk. Ék na luweue kolor ubé nan raya. Ka mulai bak punggong gob. Allahu Akbar. Bak tapak aki gob. That anco tapak ai. Pane awak lé, peue awak pusong. Ka tatudoh awak pusong. Dudoe teuingat, duek nan tapak aki, pakon hai cok kaporit, iweuet ngon kaporit nyang leukang mandum. Hai teupeu, that itam tapak, i gob bak sujud, subhana rabbiyal a'la, tanyoe sujud pakai kaporit. Maka lam seumayang hana gét, teuh lheueh seumayang ék gét, leubeh-leubeh hanco. Maka dalam seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Na ureuëng bruh geubeudôh. Na ureuëng geupreh doa, tapi sikhan. Meunan sikhan geubeudôh cap, geuteubiet ju, ban geuteubiet ka gadôh silop. Geukalon bak reunyeun meuseujid hana lé silop, mulai pép-pép. Ka gadôh silop. Ma geuh. Jak seumayang, jak cu silop. Silop ban tabloe mantong. Nyang tinggai geuh ikée beuôk wak seumayang, han keu geuh. Padahai gobnyan kon kareuna silop, adak hana silop nyan jameun hana geuseumayang cit, nyan barô sigoe. Geupeugah beuôk wak seumayang nyang keu lagée nyoe. Tantang ka sabe-sabe gadôh seumayang, gadôh silop. Teududoe geumpép-pép, kureueng aja. Model seumayang cu silop gob. Cit aneuk bajeueng. I hana gét. Teusét bak ma ikon hana paih. Teududoe ka hék geumpép-pép geukheun lom. Alah, pap ku geukai cok takée. Kucok ju soe nyang na, i sampai geucok takée. I gobnyan pih geucue ata gob. Teududoe geuteubiet ureuëng leumboi lhée, ka geucue lam seulok gob. Meusambong ceumeucue. Soe-soe nyang teubiet ceumeucue. Asai ka gadôh silop, cue lé silop gob lom. Nyang hana ceumeucue, nyang teubiet teurakhir. Teungku Imum. Teungku Imum pih kon hana geuceumeucue kadang, hana geuteupeue cue lé ka abéh. Hai kon inoe tapeugah pat laén. Ya kan? Meunyoe meunan pakon seumayang geutanyoe hana fungsi, teunyata até brok. Maka inilah hikmah bulan Rajab. Rupanya Rajab peugleh tuboh, Syakban nyoe ngon peugleh até, até-até peugleh nunggu ngak untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Ya, meunan. Maka Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Musa, bila ingin doamu terjawab, fassin batnika minal haram, kosongkan perutmu daripada benda yang haram, aleuh nyan bersihkan tubuhmu daripada dosa." Itu syarat geutueng doa. Itu nyoe bék sampai meunoe ku pruet ubé raya, nyoe lakée meu'ah na ureuëng ubé raya pruet, geumeudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi ya Allah beuseulamat iman lôn, ya Allah. Beuseulamat iman aneuëk-aneuëk lôn, peurumoh-peurumoh lôn, ya Allah. Nyoe kali nyoe keuneuk jak haji ban saboh rumoh, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" Lam pruet nyoe ata korupsi. Geutôi lé malaikat, kutrom meujungkat aki u langét. Pruet ubé raya, i dalam ata korupsi, meudoa beuseulamat iman. Dah pakai. Nyoe kon mandum ata lôn peugah nyoe. Hai, maksud jih meunoe, artinya tidak semua begitu, kan? Ya, nyang lôn peugah nyoe oknum. Oknum-oknum pejabat nyang pajoh korupsi. Geutôi lé oknum, oh, hana si oknum-oknum Teungku, jinoe bék peugah-peugah nyan Teungku, teungku-teungku pih raya pruet dum. Bedalah, bedalah. Nyang keu nyang oknum nyan raya pruet ngon korupsi. Kamoe Teungku raya pruet kon ngon khanduri. Tiep-tiep malam khanduri pih raya pruet. Maka hadirin yang berbahagia, ka Rajab. Baru kita masuki bulan Sya'ban. Apa kelebihan Sya'ban? Lôn peugah. Nyoe dak ka ujeuen hom tapeugah ju bacut. Kelebihan di bulan Sya'ban, malam yang diperingati yang luar biasa adalah malam nisfu Sya'ban. Dalam kitab An-Nawadir, ada sebuah cerita, untuk meunyoe hana yakin droeneuh, na lôn ba kitab ipat lam moto lôn, na kitab nyan, hana lôn peutreun-peutreun na. Ipat moto bak binéh pageue. Dalam kitab An-Nawadir diceritakan Nabi Isa keluar tengah malam. Watée geuteubiet Nabi Isa malam nungku seupôt that-that, seupôt that. Pakon seupôt? Karena di masa Nabi Isa itu belum ada listrik. Gohlom na senter. Beda ngon geutanyoe lawét nyoe, ban tateubiet maté lampu, na senter. Peulom tanyoe agam lhée boh senter. Ha, bak keh tanyoe kan, uroe nyoe tabloe keh na nyang na senter, ya kan, Bu? Ha, na senter. Bak HP pih na senter. Senter droe teuh saboh. Senter ulée nyan nyang cas nyan. Ha, bék teuingat ureuëng laén. Nabi Isa tidak punya senter, teubietlah Nabi Isa. Watée geujak lam seupôt nyan, Nabi Isa melihat di atas bukit. Neukalon di ateueh bukét Teungku ada sebuah cahaya putih bulat. Ubé raya, sungguh sekitar ubé podium nyoe. Putih cahayanya. Lalu Nabi Isa neuék di bukét nyan. Setelah dekat dilihat benda apa yang mengeluarkan cahaya yang cukup indah tersebut, ternyata sineuk aneuk batée. Sebuah bongkahan batu. Geupandang lé Nabi Isa ateueh batée nyan. Teungoh neupandang-pandang lé Nabi Isa, rupanya Allah geukheun, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, adakah engkau ta'ajub? Adakah engkau heran? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Ta'ajub, ya Allah, heran sekali, ya Allah. Lôn kalon aneuk batée nyoe cukup bercahaya." Maka kata Allah, "Isa, maukah engkau kutunjukkan yang lebih ta'ajub?" "Mau, ya Allah." "Coba lihat batu tersebut." Ci kalon batée nyan bupah. Lalu Nabi Isa geupandang ateueh batée nyan. Di saat geupandang ateueh batée nyan, ternyata buam, teuplah dua batée nyan. Batu itu terbelah dua, timang bak teungoh teuplah. Apa yang terjadi? Ternyata di dalam anak batu tersebut na ureuëng. Ada manusia di dalamnya. Ureuëng nyan geumat tungkat bak jaroe uneuen. Tongkat berada di tangan kanan, di tangan kirinya ada buah anggur. Nabi Isa memberi salam, "Assalamualaikum." "Alaikumsalam." Nabi Isa bertanya, geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Apa yang Anda kerjakan di sana? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Saya beribadah kepada Allah. Lam aneuk batée geuibadat. Lalu Nabi Isa bertanya, "Ma ta'kul? Apa yang Anda makan? Karena Anda berada dalam anak batu, Anda beribadat, apa makanan Anda?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Dari tongkat ini Allah mengeluarkan makanan. Hari ini, saat ini, makanan saya buah anggur. Eunteuk seupôt laén lom, singoh laén lom, setiap waktu bertukar-tukar makanan yang Allah keluarkan untuk saya." Masya Allah. "Ma tasyrub? Apa yang Anda minum?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Dari tongkat ini Allah mengeluarkan air apapun yang saya inginkan." Meunyoe basa tanyoe peureulée kupi, kupi teubiet, peureulée espresso pih na, sanger pih na, leungkap. Geutanyong lé Nabi Isa, "Anda berada dalam anak batu, di mana Anda tahu siang dan malam?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée malam seupôt lam aneuk batée. Kalau siang terang dalam batu ini." Ternyata cahaya bisa menembus batu. Neupatéh man. Aci neu-eu ureuëng meukat batée incin uroe nyan Teungku, asai cok incin pasti na senter Teungku, ilôh meunoe. Watée ilôh rupanya ada cahaya bisa tembus batu Teungku. Nyang batée incin nyan ci ilôh tembus Teungku. Padahal batu tapi bisa tembus cahaya. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar? Sejak kapan Anda beribadat dalam anak batu ini? Pajan ka neuibadat?" Ureuëng nyan geujaweueb, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Meuasék-asék ulée Nabi Isa. Lalu Nabi Isa bertanya kepada Allah, sabab hantom geudeungoe 400 thon lam aneuk batée. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, adakah orang lain, manusia yang lain yang lebih hebat daripada ureuëng nyoe? 400 tahun dia beribadat dalam anak batu. Ék na ureuëng laén, ya Allah, yang lebih hebat?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, ada." "Siapa, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad. Satu malam mereka beribadah di malam nisfu Sya'ban," kata Allah. "Lebih besar pahala yang Kuberikan kepada umat Muhammad daripada ibadat orang itu yang 400 tahun lam aneuk batée." Leubeh rayeuk simalam ata umat Muhammad. Krie geuklik Nabi Isa, menangis Nabi Isa. Lalu keluarlah suara dari mulut Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya diriku, ya Allah, andai kata aku Engkau jadikan umat Muhammad. Ya, Nabi Isa yang sudah jadi nabi ingin menjadi seperti kita ureuëng Paya Bujok Seuleumah. Beujeuet keu umat Muhammad mantong. Begitu hebatnya Allah berikan memberikan pahala kepada umat Muhammad hanya satu malam. Nyoe malam nyoe Teungku neuduek lam ujeuen nyoe kan ka meulai buleuen. Nyoe kon droeneuh mantong buleuen, lôn buleuen. Ha kan? Tapi kita tahu na tateupeue malam nyoe. Kadang pahala nyang geubi lé Allah malam nyoe deungoe dakwah nyoe trok sijeuem dua jeuem nyoe leubeh rayeuk daripada ibadat-ibadat nyang laén. Pakon risiko rayeuk bak buleuen. Adak meusakira hana buleuen hana rayeuk pahala. Nyang keu bak buleuen nyan rayeuk pahala. Di ureuëng laén lheueh hana jak, hana pahala. Tanyoe nyang ka jak geutes lom lé Allah Taala. Geuneue tée buleuen ék na taplueng. Ma meunyoe buleuen beudeuk noe ujeuen plueng, meunyoe geutanyoe keunong di Palestina, nunggu ka jameun talakée woe. Di Palestina nyang dub diseurang lé awak Israel. Tapi ci neukalon awak Palestina ngon moto tang diseurang lé Israel, ngon aneuk batée balah lé awak Palestina, ngon moto tang ngon aneuk batée lé awak. Han minah lam meuseujid, nyan ban moto tang teungoh seumayang, pum, meureuet aneuk bom seumayang aju deungoe. Ha, meunan tanyoe teungoh taseumayang ikab ijamok, sibok gabuk gob-gob laén jamok keu moto tang. Ci neukalon lom, Allah geupeugah urucu ureuëng bunoe kan? Ureuëng bunoe tinggai lam aneuk batée deungoe. Rupanya makanan geutanggong lé Allah, minuman geutanggong. Inilah yang janji Tuhan. "Wa ma dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Allah. Rupanya binatang saja geutanggong rezeki lé Allah, apalagi manusia. Meunyoe meunan rezeki tanyoe geutanggong lé Allah. Hayeue that. Tanyoe lheueh geupeugah lé Allah, rezeki geutanggong lé Tuhan. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki kamu itu ada di langit dan rezeki itu sudah dijanjikan oleh Allah. Apa artinya ada di langit? Artinya rezeki kita sudah ditanggung oleh Yang Maha Rahman di atas, dipat di ateueh kon, di watée sigohlom geupeugah geutanyoe ka lheueh geutanggong rezeki lé Allah. Jadi sudah dijanjikan lé Allah. Jadi rezeki nyang na geubuet deungon sebenarnya. Tanyoe uroe nyoe pakon rezeki hai teuh mudah, keimanan, kepercayaan tanyoe mantong nyang leumoh. Tapi ci neukalon rezeki beuh, nyoe aneh bukan rezeki Tuhan. Jamok jipo beuh han. Jamok jipo kan? Cicak jipo. Cicak han jipo. Sedangkan yang aneh ini dua makhluk ini ada hubungan. Umpeuen cicak jamok, jamok jipo, cicak han jipo. Tapi ke teungoh akai, meunyoe umpeuen cicak jamok, sedangkan jamok ipo, cicak han jipo, kiban cara ineuk pajoh jamok lé cicak, kan payah isiwa kapai terbang. Ya kan? Payah isiwa beudé, mita beudé, timbak jamok, beureuet, barô jipajoh. Tapi geubalek lé Tuhan kon cicak jak bak jamok. Meunyoe cicak jak bak jamok, nyoe pèh lé reuet, nyoe pèh lé reuet, hai teumeung jamok meusigoe. Geubalek lé Tuhan jamok jak bak cicak. Maka bak sikula SD kon kai peurunoe ata nyan supaya ngak kong iman, teuma ibu sagai hana geutu'oh peugah. Ha, ibu hana geutu'oh peugah, geupeurunoe na lé ibu, "Cicak, cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk." Kon nyamuk jak bak cicak. Hap, hap, lalu ditangkap. Sebenarnya ibunya harus dijelaskan nyang ka rezeki aneuk meutuah. Nyan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia rezeki geutanggong lé Allah. Ka eu nyak jamok ijak bak cicak nyan payah tamah ibu. Teuma ibu hana jak beuet nyang keu nyan na. Ibu bangai. Peurunoe lagu tapi hana geuteupeue. Sebenarnya lam tapike bak sikula nyan le sulet, le nyang sulet. Manyak kan geupeurunoe tanyoe peungeut. Pakon Indonesia nyoe teungku ureueng le that. Inoe nyang paleng payah Indonesia nyoe ureueng carông ramé teungku. Nyang niet ureueng jujur. Ya kan? Ureueng carông ramé, carông seumeungeut. Jujur nyang hana. Cit neukalon beuh, nyang dari lagu mantong le seumeungeut, manyak kan peurunoe tanyoe seumeungeut. Ibu pernah belajar lagu Balonku Ada Lima? Nyoe dakwah nyoe pura-pura teuba ka ujeuen. Balonku mandum na peurunoe kan? Aci neudeungoe lagu Balonku Ada Lima, taulang nyoe peue keu lagèe awaknyan, mengulang ata jameun lah kan? Ha, taulang-ulang ata awak. Balonku ada lima. Aci deungoe, nyan hana simak nyan. Nyoe ureueng nyang peurunoe nyan hana, nyan pih hana muphom cit nyan. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, merah, hijau, kelabu, kuning, merah dan biru. Ha, ka, cit neukalon lagu jih. Ha, balonku ada lima. Ahli nyan rupa-rupa warnanya, merah, hijau, kelabu, kuning dan biru. Ha, balon hijau na. Lam limong nyoe na rôh balon ijo? Hana, tapi watèe meuletus balon hijau dor. Ha, nyang balon hijau hana lam limong nyoe. Ha, meletus balon hijau dor, hatiku sangat kacau. Balonku tinggal empat, sedangkan nyang beureutôh nyoe hana lam kawan limong, peusat tinggal empat. Balonku tinggal empat, kupegang erat-erat. Alah, hai ibu asoe jrat peungeuet gob. Nyo kan? Ha, malam nyoe baru teubongka rahsia nyoe kan? Ha, nyang kacok S2 malam nyoe meulai manyak keu keunong peungeuet ka. Ha, kan dia peungeuet kan. Kuteupeue akai. Ha. Na lagu-lagu dajeue lom peurunoe. Nyan hana teurasa ureueng. Ha, potong bebek angsa nyan lagu dajeue nggu. Ha, hana patéh, ci neueu beuh, hana habéh neusimak lom. Potong bebek angsa, masak di kuali, ka jeuet nyang sitik angsa, tagulam langong. Ha, masak di kuali, nona minta dangsa, peubuet bak nona ka minta dangsa. Ha, dangsa empat kali, peuet goe dangsa. Sorong ke kiri, sorong ke kanan, kamu tulak-tulak bak dangsa. La, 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 nyan la, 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 hana jeulaih ho geujak. Ha, bukai lé, nyang buka rahsia nyan. Bèk panyang, nyoe panyang kupeugah nanti kèe-kèe peulop lam peunjara. Teungoh kupeugah keu nisfu Syakban, bubuet keunan. Teuma kupeugah nyan bèk neuwoe tanyoe. Ka? Ha, ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak that keulebihan umat Muhammad. Ya, satu malam beribadat rupanya leubeh rayeuk pahala daripada ibadat ureueng jih peureutôh thon, cuma satu malam. Maka umat Muhammad nyoe nunggu ibadatnya kecil, tapi pahalanya besar. Malah yang aneh, bukan pahala, bonus yang Allah berikan kepada umat Muhammad melebihi segala-galanya. Aci neukalon meunoe contoh, umat Muhammad umurnya terbatas. Tanyoe hana panyang umu. Hana panyang umu. Ci neutanyong nyang duek-duek ikeue nyoe lakèe meu'ah ureueng-ureueng chik lôn tuan paling sekitar 60-70 umu. Ha, kan? Nyang paling teugam. Meunyoe tawoe kepada dasar Nabi Muhammad 63 thon, ada yang mengatakan 63 tahun lewat 4 uroe umu Nabi, 63 itu umur normal. Droeneuh malam nyoe nyang ka 62, ya, berarti meunyoe tadong rot umu Nabi 63 na sithon teuk jatah. Nyang 63 nyang ka jeuet siap-siap. Ka jeuet peusan tanoh ju. Beulakèe beutôi ngon meuseujid, tapi hinoe jeuet lé bèk hinoe, bèk hinoe. Gabuek gob, yo, yo, gob, gob. Sebenarnya kuburan dak jeuet bèk toe that ngon meuseujid, sebab han membuat ureueng ibadat han paih. Ha, meusti suboh nunggu awai tajak, teuingat keu jrat. Taneuk jak poh 3 malam, taneuk seumayang tahajud, ban taeu jrat, taeu iya teuh. Kecuali jrat ureueng saleh-saleh, hom lah. Nyoe maté-maté reutak geutanyoe teungku cit keu poncong jeuet. Tukang peukaru gob sagai. Seumayang jak. Sebab akai poncong meunoe jih. Ibu pernah dengar poncong? Poncong, ka hana neukalon kan, neukalon bak TV kan, ci neukalon akai poncong meunoe jih. Iji poncong nyoe nunggu, iji ijak bak rumoh gob, tok-tok pintoe. Beudôh po rumoh buka pintoe. Bang geuh hana ureueng geutanyong, "Siapa? Siapa?" Geutôp lom pintoe. Rupanya beulikot nyan tok-tok lom. "Siapa dulu? Jangan main-main." Geubuka pintoe. "Nggak ada orangnya. Ini siapa ini main-main? Nggak kubuka lagi ini." Snap, geutôp sigoe teuk, tok-tok lom. Rupanya meubeungèh. "Ini siapa dulu?" Plak, buka idong. Wah! Nyan watèe ka ipeukeujot, ureueng po rumoh pasti geuklik, ya kan? Ah, semua! Watèe ureueng po rumoh geuklik, poncong apa? Ikhem. Nyan cukup seunang até poncong. Pakon seunang? Gob ka iklik. Ya kan? Asal dia membuat orang lain menangis, seunang até. I payah bujok seuleumak na akai ureueng lagèe. Nah, asai ka susah gob, seunang gobnyan, nyan poncong cit, nyan gohlom maté jih keu poncong. Nah, nah. I poncong teuka maté, ya, ka i tanyoe gohlom maté, beususah gob udép poncong. Ka? Woe bak thot. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, coba lihat. Ka, apa kelebihan nisfu Syakban? Pahala buet lé umat Muhammad geupeugah umu lé Allah paneuk. Tanyoe nunggu di Paya Bujok Seuleumak nyoe taseutôt ureueng nyang umu 100 tahun salah-salah langkah. Walaupun na ureueng peugah na teungku nèk pulan 100 thon umu. Tapi kan dalam kawan sijuta nyoe keu sidroe ureueng nyang lagèe nyan. Ah, umat Muhammad nyang tadeungoe sampai trok umu 200, 300 hana nunggu, apalagi 1000 tahun. Maka umat Muhammad umu paneuk. Tapi ibadat pahala rayeuk. Seumbahyang 1000 rakaat sanggob droeneuh? Han kan? Tapi ada yang dibuat oleh Allah, Sigoe taseumayang pahala 1000 geubri. Malah kon 1000, 100.000. Siapa saja yang salat di Masjidil Haram satu rakaat, saboh rakaat, nyoe balasannya sama seperti dia salat 100.000 rakaat. Saboh rakaat, lagée 100.000 rakaat masjid laén. Di Masjidil Haram. Di Masjid Nabawi di Madinah, satu rakaat kita salat sama seperti salat 1000 rakaat di masjid laén. Umat Muhammad kala. Eunteuk tanyoe han tateumeung jak keudeh, geupeugah dalam Ramadan ada satu malam, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Ternyata malam Lailatul Qadar juga melebihi 1000 buleuen. Seumbahyang sunat 70 rakaat tiep-tiep malam, sanggup? Meuredak tanyoe pane 70 rakaat, seumayang taraweh 20 rakaat, nyan payah talom tho teungku imum. Ya kan? Meunyoe keunong imum model meunoe, ku nyoe lakée meu'ah contoh, model geuhayun jaroe lé phon usalli, usalli. I teungku imum pih lagée ureuëng keuneuk grob bak waterboom nyan. Dan geuhayun jaroe, usalli, usalli, usalli sunat tarawih rak'ataini ada imam. Allahu Akbar. Fatihah model meuhayun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Nyan meunyoe nyan imum, lheueh seumayang assalamualaikum warahmatullah, baru saboh dua boh rakaat, tatanyong keu imum. Keu imum, padum taraweh malée? Song keu imum, 20. Neuweuek keu imum, habéh. Singoh cocok uroe tasambong lom. Ha kan? Tapi meunyoe imum nyang model meunoe cit ka mantap deh. Allahu Akbar, samiallahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Nyang tadeungoe tu ureuëng meusah likot, mantap, mantap, mantap. Na nyang kheun lom, ikeh bak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue lam teumeungkheun. Na nyang tanyong lam kawan teungku nyan pat tinggai beureukat. Peue blang blah deh, peue blah deh blang. Bereh. Nah, kan? Nah, apalagi meunyoe 20 rakaat mantong meukarat, apalagi 70 rakaat. Tapi Allah geubalek lom keu umat Muhammad. Ada yang Allah berikan pahala 70 rakaat tanpa solat. Hana payah seumayang tapi ada pahala 70 rakaat. Kok bisa, Pak Ustaz? Ci neulom kitab Sirus Salikin. Dalam kitab Sirus Salikin nyang bak phon nyoe ka meureumpok engku bak fadilah-fadilah majlis taklim antara ureuëng jak beuet, kelebihan orang yang belajar ilmu agama. Siapa saja yang hadir kepada majlis taklim, geupeugah lam kitab nyan, hadir kepada majlis taklim tidak bawa kitab, hana iba kitab. Dan tidak bawa buku. Ladôm na ureuëng hana geumé kitab, tapi geumé buku. Nya ureuëng carông ku. Ureuëng carông. Lôn kalon, lôn sering lôn kalon. Meunyoe u timu lôn jak dakwah, lôn kalon ada ibu-ibu yang hadir. Kadang-kadang di timu nyang keudeh teungku lôn kalon nyang Medan-Medan keudeh teutajak. Ada ibu-ibu yang waktu datang ke ceramah, dia hideh hana ramé ureuëng ku nyang duduk noe nyoe, nyoe ka ramé that nyoe. Meunyoe Medan pane ramé-ramé. Keumbék ôk sagai ubena nyan mantong. Nyang ibu-ibu yang hadir duduk mandum sa, ada bawa buku ku, geutuléh. Meusti na doa tapeurunoe, geutuléh doa nyan. Kadang-kadang saya tahu, karena setelah selesai ceramah, geucok buku nyan geujak mé bak lôn, "Pak Ustaz. Pak Ustaz, tadi kan Pak Ustaz ada baca doa, Pak Ustaz. Ujungnya saya lupa, Pak Ustaz. Apa tadi doanya, Pak Ustaz, yang ini, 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 ujungnya, oh, ini, Bu. Ya, ya. Makasih, Pak Ustaz." Geutuléh, ya, beuna kan? Ya. Teuma tanyoe payah bujuk teuleumah nyoe cit ka malém di mandum kitab hana payah ba buku-buku hana. Ha, cit teuma sanggob tahafai mandum buku tabah man. Ka? Rupanya geupeugah lam kitab lagée nyan, siapa yang hadir kepada majlis taklim hana ba kitab, tidak bawa kitab dan tidak bawa buku. Artinya hana catat sapeue, geuduek keudroe, geuduek aja. Teuma meunyoe ka duek mantong ka payah tatamah basa Aceh sipeue teuk teungeut lom. Teungeut keudroe. Tapi pahalanya sama seperti dia solat 70 rakaat. Nah, duek lam majlis taklim, duduk saja tidur di majlis taklim, pahalanya sama dengan 70 rakaat sembahyang sunat. Begitu Allah sayang pada dia. Nyang keujeuet meuntena majlis taklim beujeumot neujak. Neumé ju kitab ku. Hanjeuet ku ilong ku meunyoe jih cit droeneuh seumeubeuet. Ha, neumé ju kitab, neubloe ju peue nyang ibeuet, meusi Sabilal Muhtadin atau Sirus Salikin nyoe nyang biasa tanyoe kan, atau Matla'il Badrin, neubloe ju kitab-kitab nyan neumé ju leungu. Hanjeuet ku hanjeuet bék asai ka neumé ju keunan trok keunan pura-pura tanyong ju bak teungku-teungku nomor padum rah ka tuwoe lôn. Ah, lôn boi 157 neucok ju hana tuoh neubuka ju bak teungoh ju sab neupeuduek ju neueu laén keudroe. Itanyong lé ngon di sampéng pat, neutunyok limong neuk ni jaroe, hinan ka eu keudroe keuh. Beuteuhah jaroe meunoe, hai, hinan ka eu. Teuateng kanan ngon di sampéng ngon kai lop-lop lé jih, nyan ka beres. Neu-eu ju keunan, hanjeuet neubèk keunan. Pakon Teungku? Yang pertama, droeneuh ka mendapatkan pahala, pahala bloe kitab. Yang kedua, pahala ba kitab. Yang keulhèe, pahala kalon ateueh kitab. Masalah jeuet, nyan urusan laén. Ah, kana pahala droen. Itôb gob neutôb droen. Ha, pasoe lam tah puwoe, cék-cék kok garang droen biet-biet tang beuet awak beuet ayo, bereh dah. Ha, kan? Ha, bereh neujak ju lah. Ha. Oh, hana kitab Teungku, neumè buku. Hanjeuet kutuléh Teungku, mata hana paih lé, bèk neumè buku, bèk neumè kitab, neumè bantai. Cok bantai ju neumè, "Assalamualaikum," Teungku, teugom jaroe Teungku, com. "Waalaikumsalam," Teungku. Deh Teungku, liak beuet Teungku, raya that kitab. Alah Teungku, kok hék lôn, kok leumoh lôn uroe nyoe Teungku, hana lôn tu'oh peugah Teungku, lôn cukôp ngantok Teungku, tapi bak lôn pike keu beuet Teungku, lôn jak cit Teungku, lakèe meu'ah kadang teungeut-teungeut gèt bak sagoe duek. Aduek ju bak sagoe keudroe teuh. Teungku seumeubeuet, tanyoe taseumeupeuglah. Teungku lheueh lhèe ôn kitab, tanyoe lhèe ôn bapeuen. Dibagi iding jaga je, kupi budaya Allah. Ha, meunan. Ha, meunan. Jadi, tanyoe ureueng umat Muhammad rupanya luar biasa geupeugah lé Allah. Le lom pahala-pahala laén. Ha, meunan. Lagèe bunoe tajak u tanoh suci Teungku, rayeuk pahala. Jadi, nyang beu-o-beu ibadat jak u tanoh suci. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagèe 100.000 rakaat masjid nyang la. Ha, na meusiplôh goe taseumayang-seumayang inan, dubna ka pahala. Jadi, dak tawoe keunoe beu-o-beu seumayang sunat bacut ka jeuet. Iteng lé gob hana seumayang duha geuh, kèe bèk ka uroe kèe, kèe kana tai dih, kah ju kamoe buet ju inoe. Nyang meunan jiakai. Na lom akai lom, nyoe kok le akai bak lôn, pat sikhan moto hana kupeutreun akai mandum di dalam. Ka? Ha, na akai lom meunoe Teungku, supaya mudah udép tanyoe taéh lam kubu, supaya aman lam kubu. Lôn peurunoe akai bak droeneuh. Ah, ibadat tanyoe ka han sanggob lagèe abah bunoe kan. Cit tanyoe sakét macam, cit ka leumoh beu-o dan ibadat kan. Neumeuaneuk beujeumot. Meuaneuk beujeumot, beuna aneuk meusiplôh boh. Ah, mita 10 boh aneuk han sanggob Teungku, neukarat laju, neupeugah bak ayah, neuyue jieb hema-hema fiton bak ayah. Watèe ka na aneuk 10 boh, ci deungö, watèe ka na aneuk 10 boh, kan? Neucok aneuk nyoe neujok bak dayah, tapi cara jok jih bèk meusapat. Bèk meusapat. Meunyoe bahasa Aceh neusipreueng. Neujok saboh sapat. Inan bak abana kan? Abu apa? Teungku Murdani, inan neukeubah saboh. Bak Abu Paya Pasi saboh, bak Abu Lhok Nibong, bak Abu Kuta Krueng, Samalanga 10 boh. Keupeue neupeugah meunan? Supaya watèe maté droeneuh, nyoe 10 boh dayah nyoe meudoa keu droeneuh. Aneuk tanyoe ka na inan, tanyoe ka jeuet keu wali murid. Peue lom nyoe seumpat aneuk tanyoe jeuet keu dewan guru inan, cit ka mantap that Teungku. Mantap that aneuk tanyoe ka jeuet keu dewan guru. Si aneuk droeneuh di Cot Drueng, di blang blah deh, ka jeuet keu dewan guru, mantap that Teungku. Ban meulinggai tanyoe Teungku, nyoe abu-abu nyoe pasti geumeudoa. Ayah Teungku Pulan meulinggai, gurèe tanyoe. Meudoa, salah-salah cit geujak lom bak tanyoe Teungku. Meusti Abu Paya Pasi, trok Abu Paya Pasi, bak geuteupeue ayah han Teungku Pulan, aneuk-aneuk beurangkat laju aneuk geuh, aneuk tanyoe idéh bak Abu Paya Pasi, geupeuék moto beurangkat geujak. Abu seumayang, geudong imum lé Abu, geumeudoa lé Abu. Man 10 boh dayah nyang meudoa keu geutanyoe, kon hebat that tanyoe Teungku. Lagèe Teungku rayeuk geutanyoe, kok mantap tanyoe 10 boh dayah nyang meudoa aneuk miet Teungku, tanyoe lam kubu taéh-éh keudroe teuh, meunyoe na jaringan wifi teuh, mé Facebook dan lagèe amat. Ha, ni akai kan? Ya, beuteuleumah akai lagèe nyan. Ha. Ha, ilôn nyan ku aneuk miet wak saboh-saboh sapa ku aju, ilôn hana kujok sapa ilôn. Ha, bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, apalagi kelebihan nisfu Sya'ban. Nyoe lôn peugah bèk udeuek sebab ka pirang ujeuen. Meunyoe meunan, ini kita buka aja bisa. Ha, karena dah undang hujan, Pak. Biar nampak mulutnya aja sikit. Ha, sebab su jih ka meukurong keunoe kan, ka meutôp nyoe ka meukurong su. Jadi ka meukurong su saban lagèe tanyoe toh geunteut lam ija kurong bulut. Dia tatuh. Ah, dah lama. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ternyata malam nisfu Sya'ban Nabi gadôh di rumoh. Nabi Muhammad hilang di rumahnya. Na lôn peugah ka cerita nyoe. Nyoe baru phon kudakwah inoe pajan kupeugah. Di teungoh malam Siti Aisyah, istri Nabi, watée teungeut kan, meunyoe basa tanyoe ureuëng inong kan geubalek-balek nggoh. Watée geutiek jaroe, dia campakkan tangan ke sebelah kanan, rupanya tidak tersentuh Nabi. Geutiek jaroe rak wie juga, sebelah kiri juga tidak ada Nabi. Baroekon malam-malam sebelum malam itu, watée geutiek jaroe meunoe pasti keunong Nabi nyang di sampéng. Watée keunong dada Nabi, leupie dada Nabi sampai ke dada Aisyah juga ikut dingin. Lagée meuculok jaroe lam kulkas basa tanyoe. Nyan ban dada Nabi leupie teungku. Kon lagée dada lakoe tanyoe, tatiek jaroe meunan lagée mumat bak knalpot Honda tu wong tu. Buet geuh uroe geujak dayong becak, geuék bak u macam, geukeureuja bak aspal, peue nyang man dada, geusu'um dada. Teutapeuduek boh manok kon siteungoh matang, lewat matang, iho bireuen trok. Rupanya malam nyan Siti Aisyah geutiek jaroe rak uneuen, geutiek jaroe rak wie, hana tersentuh apa-apa, preuk teukeujot Aisyah, geukalon uneuen, geukalon wie. "Eh, eh, ke mana Rasulullah?" Ka gadôh Nabi tu. Watée gadôh Nabi jak seutôt ju lam masjid. Ah, karena rumah Nabi di samping masjid. Watée lôn tuan tamong lam masjid Madinah ureuëng jih, na ureuëng Turki, sang bék salah lé Turki, ureuëng raya panyang putéh ureuëng. Lôn jak likot gobnyan, ku, lôn bak rueng gobnyan, lôn mumat bak gobnyan, gobnyan jak, gobnyan tukang tulak ikeue, lôn pane na keulewat ju gobnyan deungon peugah jalan teuka. Gobnyan ureuëng raya panyang, lôn pane kutulak, lôn kupreh gob tulak. Kujak lôn likot gobnyan. Kujak ju likot gobnyan, rupanya trok keunan lam meuseujid, ukeue nunggu. Lôn kalon teuk watée deh padok ngon gobnyan, gobnyan ubé raya ureuëng. Lôn bacalah sebuah kaligrafi yang tertulis di atas mimbar. Mim mimbari. Nyoe lôn baca ilôn. Mim mimbari raudhah min riyadil jannah. Han deuh lôn kalon padok karena tulisan kaligrafi jih meucut-cut bacut. Watée rayeuk lôn meusu nyan, nyan keuh hikmah rayeuk teuh tameusu, teungku teuh salah na ureuëng peurunoe. Itanyoe yo teuh bék peurunoe gob. Rupanya imeusu la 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 ipeugah, "Mim baiti wa mim mimbari raudhah min riyadil jannah." Mim baiti, di antara rumahku, kata Nabi, wa mim mimbari, di antara mimbarku, raudhah min riyadil jannah, itu adalah kebun daripada kebun syurga. Mim baiti, di antara rumahku. Nyang keu rumoh Nabi rupanya sampéng meuseujid, bak kubu Nabi nyan, nyan inan rumoh Nabi. Itu rumah Nabi dulu, di kubur Nabi sekarang. Sebab Nabi watée geukubu ka yue teumpat éh Aisyah kan? Ya, geupinah teumpat éh, geupeubeukuh kubu Nabi. Jadi, adak basa tanyoe, watée geuéh malam Aisyah, kubu Nabi sampéng ku. Ya, saboh kama ku. Ya, na ureuëng inong seutia. Droeneuh beuseutia that, jeuet nyan meunyoe nyan, ha, pasti hana tem, ya. Peugah nyoe peuet takubu lam kama tu, hana tajan ku ikée, meubak ulée kama pih bék, takot kucunggok ikée, meukeunong jingok ikée malam-malam. Ikée keuneuk meukawen laén rencana, jak peugah-peugah ikée nyan hana tajan ku. Ha, ni rakai nyoe. Ha, rupanya Nabi itulah rumah Nabi. Akhé beudôh Aisyah jak jingok lam masjid, geuseutôt lam masjid. Rupanya Nabi pun tidak ada di masjid. Biasa Nabi asai ka gadôh-gadôh nyan ban jak seutôt pasti lam masjid. Nabi sering di masjid. Jadi Aisyah mudah geujak seutôt Nabi, teuh gadôh lam masjid. Meunyoe gadôh lakoe tanyoe, hana peue seutôt malam di masjid. Kadang na nyang uroe Jumat han meuteumé masjid. Uroe Jumat na nyang tanyong bak khatib masjid, "Assalamualaikum, Imum Syik." "Waalaikumsalam." "Na neueu lakoe lôn keunoe?" Beutôi Imum Syik, 5 thon ka lôn jeuet keu Imum Syik, meusigoe hantom jak lakoe kah. Ha. Jadi lakoe tanyoe teuh gadôh malam bak wifi, dak seutôt, bak nyang na meu'en futsal, insya Allah na geuh nyan sabe. Ha, ka. Rupanya watée ka gadôh nyan ka keumeung pikeran Aisyah, ho tajak. Pat tajak seutôt lom geudong. Meupikeran Aisyah. Tapi andai kata terjadi bak tanyoe malam nyan, pasti ban taeu lakoe meusti geuhaba bunoe, ban tatiek jaroe uneuen siblah rak uneuen, tatiek jaroe wie siblah rak wie, hana meuteun sapat, ban taeu, "Au, au. Keumana lakoeku?" Nyan pasti bak babah pintoe tadong tatarek ju lagu sikrek. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, puak kai cok lé polisi. Ai lakoe tanyoe tai cok lé polisi, peue ka su laén kon bagian sabe sagai. Rupanya Aisyah tinggai. Geuh nyoe pasti keudeh sang bak rumoh Fatimah, karena Fatimah itu anak Rasulullah, istri Saidina Ali, anak satu-satunya yang hidup, yang lain semuanya meninggal. Aneuk Nabi mandum meuninggai, nyang na seulamat, nyang trép bacut, nyang sampai meuaneuk, na cuco-cuco, itulah Fatimah. Maka teuringatlah Aisyah bak tajak bak rumoh Fatimah. Beurangkatlah Aisyah teungoh malam buta, di teungoh geulap gulita, geujak bacut-bacut. Sabab geuhaba ceurita bunoe sente hana cit. Seupôt that geujak bacut-bacut. Pakon geujak bacut-bacut, memang ureueng inong jih jak tajam-tajam. Maka di Aceh jameun meunyoe na ureueng inong jak tajam rayeuk langkah, nyan meunyoe na ayah di cukup malèe ayah dia. Sampai na peuraturan ureueng inong Aceh sampai lueng han geubi lingkeue ngon. Nyan kon lueng rayeuk, lueng nyang 50 senti bèk lingkeue. Meusti tagrob lueng nyan, geu-eu lé ayah, i-eu lé gob, malèe ayah tanyoe meuthon nunggu. Nyan grob lueng, nyan ureueng inong jameun. Ureueng inong lawét nyoe nunggu irigasi grob. Itanyoe agam deungon teusilak-silak i luweue jih ka beuladih. Tanyoe nyoe teungoh geujak, geujak. Geujak Aisyah keudéh bak rumoh Siti Fatimah sidroe geujak seupôt hai nunggu, hanjeuet geujak tajam. Nah, karena jauh bacut trép geujak. Nah, droeneuh na peue neupreh nunggu, meunyoe éh neupreh, neupreh, hai neupreh, neuéh, enteuk meunyoe ka trok lôn peugah. Nah, dia ngon geujak. Nah, geujak bacut-bacut. Hana peue neueu keunoe, putré geujak. Ilôn pih keu geulantoe reklame ka jeuet nyoe. Meunyoe tadakwah di Jawa, Teungku, meusti di Jawa tadakwah bak-bak TV mangat, Teungku, na reklame enteuk ka sarong Wadimor. Nyan watèe tawoe ibi sarong Wadimor nyang tanyoe siôn, Teungku. Ha, bajèe koko enteuk pasti na tanyoe. La Segar, ribet La Segar, Teungku. Nyan reklame gob. Jadi reklame nyan itamong péng tanyoe keu ureueng dakwah bak TV, Teungku. Hinoe payah bujuk, peue reklame u muda nyoe ho taneuk puwoe. Meusti jok nyoe brok toh, ih, cit ka abéh tajép, Teungku, nyoe ka meujampung ngon ie ujeuen lom, cit kutéh lé batang mamèh lé na. Ah, keu jeuet nyan ju keu reklame neupreh ju droeneuh nan sampai maté neuh. Ka, nyoe Abdul Somad ka bunoe ka lheueh dakwah. Abdul Wahid adak lam ujeuen ipreh lé ureueng. Ma Abdul Somad pasti nungku hana jadi hiwoe bak hotel ipe. Abdul Wahid hana jadi hiwoe. Sajang keureunda ipe di balai. Keng keu nyang beu ku. Bukai lé. Nyoe Abdul Somad jak nungku ngon moto Alphard jak tueng Abdul Wahid ngon Al-Fatihah ngon becak. Oh, ka trok cerita. Nyoe meurumpok Abdul Somad guna pakat tukanan dua aku. Ka? Rupanya trok bak rumoh Siti Fatimah geuthok-thok pintoe. Fatimah, Fatimah, bunda Fatimah geujak bacut-bacut buka pintoe. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" "Na geujak ayah keunoe," tanyong lé Aisyah. Geuseuôt lé Fatimah, "Ayah kan ngon droeneuh bak nyang keu ka gadôh." "Kok gadôh?" "Oh." Maka lôn jak tanyong keunoe. Meususah di Fatimah. Fatimah pun susah. Ka keuh jak peugah Saidina Ali, "Ali, bangun Ali. Rasulullah sudah hati, ha, ka gadôh Rasulullah. Ayah ka hana meuho Ali." Beudôh, beugöh Ali, beudôh peugah Hasan Husein. Rupanya kheun Saidina Ali, ka lheueh neueu lam masjid, lam masjid ka. Hana, hana. Meunyoe hana lam masjid, mungken bak binéh bukét jih. Di sana ada sebuah bukit, di pinggir bukit itu ada, bak bukét nyan na kuburan-kuburan. Mungkin Nabi ke sana. Beudôh jak seutôt teuh. Rupanya jak ramé-ramé, troh keunan dalam seupôt nyan geukalon cahaya meuceurlah. Ada cahaya yang cukup indah, ibeudôh cahaya nyan. Geukheun lé Saidina Ali, "Ipat Rasulullah." Ternyata Nabi kita dalam gelap bercahaya, ibeudôh cahaya. Geuseuôt lé ureueng inong payah bujuk seulamat, lakoe lôn pih meucahaya teuseupôt nunggu. Pakon bak ulèe meucahaya, pakon geupakèk sente ulèe malam. Ah. Rupanya Nabi tanyoe posisi dalam keadaan sujud. Sujud di tanah. Nabi neuklik, keu geutanyoe mandum. Dalam sujud beliau menangis, air matanya bercucuran, jenggotnya basah, baju-bajunya basah. Beliau menangis untuk kita semua. Dalam sujudnya beliau berkata kepada Allah, neupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umatku, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat-umatku, ya Allah, in tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, fa innahum ibaduka, mereka adalah hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi jika Engkau mau mengampuni mereka, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Lalu dipeganglah Nabi kita oleh Sayyidina Ali, Aisyah dan Fatimah, dibangunkan. Lalu mereka bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau datang kemari di tengah malam yang gelap gulita?" Apa jawab Nabi? "Atani Jibril. Sudah datang Jibril kepadaku. Aku didatangi oleh malaikat Jibril. Lalu Jibril berkata, 'Muhammad, qum, bangun.'" Ternyata di malam nisfu Sya'ban Nabi kita diperintahkan untuk bangun. "Wa salli, sembahyang. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Nyoe nyang geupeurintah lé malaikat Jibril. Ditanya oleh Nabi kita, "Ma hadzihil lailah ya Jibril? Malam apa ini Jibril? Di tengah malam kau bangunkan aku." Apa kata Jibril? "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam ini malam terbukanya tujuh lapis pintu langit. "Wa abwabur rahmah." Malam ini malam terbukanya pintu rahmah. "Fayaghfirullahu ta'ala." Allah memberikan amnesti. Allah memberikan pengampunan besar-besaran kepada umatmu, wahai Muhammad. Teukhém Nabi, tersenyum Nabi kita mendengar semua umatnya diampunkan. Tapi nyang hana mangat ujong jih. Andai kata malaikat Jibril di situ saja berhenti, oh, mantap that, simandum geupeuampon dosa. Tapi Jibril geusambung, "Muhammad, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billahi syai'an." Semua umatmu diampunkan terkecuali mereka yang syirik kepada Allah. Nya syirik hana geupeuampon dosa. Jadi syirik nyan meunyoe hana tauhid, tanyoe meuramah ku lagèe haba ceurita lôn peugah bunoe. Taiktikeuet na mantong Nabi Muhammad geuék u langèt meurumpok Tuhan di langèt, ka kafé deh. Tuhan sudah bertempat. Ya, makanya gawat tanyoe hana tauhid, ya tu. Ya, that-that udép tanyoe. Kop ngeri udép tanyoe. Kubeuôk salah, langsung kafé tanyoe kalau tidak ada tauhid. Meusi meunoe contoh lôn peugah. Na sidroe ureueng peudeueng kop tajam tu, geutak, puam, geutak putôh. Takheun nyoe, meunyoe nyan peudeueng puhan putôh dah peugah. Kita yakin bahwa yang membuat putus itu pedang. Ngon peudeueng nyan keunong dumpeue putôh takheun. Itu samurai. Nyan peudeueng samurai deungon labang putôh, peuhan putôh. Kalau kita iktikad pedang itu yang membuat putus, kafé dia. Kenapa? Karena ada yang tidak bisa diputuskan oleh pedang. Aci yue koh ie bak peudeueng, putôh. Ternyata samurai dengan pedang, dengan parang Nabi Ibrahim leubeh tajam parang Nabi Ibrahim nunggu. Nabi Ibrahim watèe geuneuk sie Nabi Ismail, siap, geupeuduek geukoh takue Nabi Ismail. Geupet mata, geurok-rok, geukala lé hana putôh, geuplueng geukoh lé hana putôh. Geupeugah bak parang, "Hai parang, peue jeuet kah?" Geucok parang, geupeuduek ateueh batèe, geupeuduek, bam, batèe ateueh plah dua. Apapun yang dipotong, semua terpotong. Tapi tidak bisa memotong leher Nabi Ismail. Apa kata parang? "Wahai Nabi Ibrahim, engkau memerintahkan aku untuk memutuskan leher anakmu, tapi Allah memerintahkan jangan. Bèk peuputôh, soe kutaat? Apa aku taat Allah, apa aku taat dirimu? Leubeh kutaat keu Allah ngon keu gata, hai Ibrahim." Meutot-tot Nabi Ibrahim. Ternyata semua ada pada Allah. Maka inilah tauhid, hadirin yang berbahagia. Nyan brat tauhid. Meunyoe hana tauhid, udép tanyoe syirik keu kafé. Toh that-that tanyoe keu syirik kepada Allah. Maka orang syirik tidak dimaafkan, tidak diampunkan oleh Allah malam yang terbuka pintu langit. Teuhah pintu langit han geupeuampon. Pulang tutup. Ternyata geusambong lom lé Jibril. Coba kita lihat, nyoe persiapan geutanyoe untuk tasambot datang bulan suci Ramadan. Puta lom hana geupeuampon dosa. Illa man kana sahiran. Ureueng peulara sihir, selain daripada syirik, sihir. Sihir hana geupeuampon dosa. Jameun teungku sihé nyoe hana lôn peugah lé keu sihé, karena jameun ureueng jih teuga that sihé. Di ureueng hinoe teungku geuthèe that u Meulaboh sihé, geupeugah teuga that u Meulaboh sihé Meulaboh. Na ureueng peugah di Meulaboh teungku icok breueh leukat ipreuk u ateueh jeuet keu unoe teungku. Icok boh reuteuek itiek jeuet keu uleue teungku, hebat that ipeugah. Tapi watèe teujadi dom dum maté ureueng di Meulaboh, hana teumeung sipreuk jeuet keu unoe, keu unoe-unoe pih haplueng. Daerah geutanyoe paleng hebat ileumèe sihé jameun teungku i Seruè keudéh, Seruè. Di Seruè nyan ureueng Meulaboh yo i keu Aceh Teumieng, yo keu Seruè, awak Seruè yo keu Meulaboh nyang beutôi lé teuh. Tadeungoe-deungoe i Seruè teungku jameun ipeugah sab, meusti tajieb ie bak keudè tapeugah tambah gula nyan sikit, icok u saka iba teungku, nyan watèe takheun hana mamèh malèe ureueng po keudè. Teuh taneuk beudôh teungku kurusi meukeumat bak punggong. Nyan ban hebat sihé, tapi jinoe hana lé nyan. Maka orang nyang peulara sihé teungku hana geupeuampon dosa. Soe lom hana geupeuampon dosa. Musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, meudendam-dendam. Ya, meudeundam-deundam. Maka han geubi leubeh daripada 3 uroe, Teungku. Geutanyoe meudeundam-deundam. Na nyang mupake, Teungku, gara-gara partai. Gara-gara partai. Nyang jeuet keu bupati gob, nyang jeuet keu wali kota gob, nyang pake gobnyan, nyang hana gét, ma saboh ma saboh yah geumuthon. Ikheun lé aduen kah kon adoe kèe donya akhirat. Soe lé adoe droeneuh pih kon aduen kèe donya akhirat. Ha, macam cara peugöt, Teungku. Pak geuchik hék geuneuk peumat jaroe, ilakèe poh geuchik-geuchik. Geujak Teungku Imum geulakèe peumat jaroe jih ngon adék, ilakèe tiek Teungku Imum lam mon. Hana geutu'oh peugöt, Teungku. Rupanya muthon ka mupake adoe ngon aduen. Rupanya bak siuroe, Teungku, na uroe, uroe lét bui. Uroe lét bui, teubiet lah lam uteuen jak lét bui ramé-ramé. Watèe jak lét bui meusapat adoe ngon aduen nyang mupake nyan, sapat inan. Rupanya iteubiet bui saboh, Teungku, iteugom adék. Watèe iteugom adék, jikab adék, jikab lé bui, Teungku, ro darah inan, jipo darah, Teungku, jimeulhö ngon bui, Teungku, bui ubé raya, Teungku. Rupanya rab ipajoh lé bui, na abang jih lam kawan, ieu adék jih ikab lé bui, Teungku, jicok kayèe ipoh bui. Jitrom bui, Teungku, sampoe iplueng bui. Icok adék, Teungku, iba plueng bak rumoh sakét, iba lam kama ICU 3 malam idom abang ijaga adék. Lheueh nyan ijaga lom lam kama ruang inap inan 3 minggu, Teungku, sampoe icok adék-adék ipuwoe rumoh sampoe gét keulayi dua. Nyoe hai tapike, Teungku. Geupeugöt lé geuchik han gét, geupeugöt lé imum han gét, ipeugöt lé bui barô gét. Ya kan? Aneh ya? Aneh. Mupake TNI lawan TNA, soe peugöt? Hana soe peugöt. Ulama jak peudamé, ulama ipo. Meusi reutak lôn bak peugah nyan, ka meugöt keudéh dua, lam krueng Sungai Lueng itik. Meunyoe meunan musyahinah, tidak ada yang peudamé. Sini ureueng nyang hana geupeugah nyoe, hana nyoe, hana lôn ulang lé. Pertama ureueng syirik, nyang keudua ureueng nyang meusihé, nyang keulhèe ureueng beurmusoh-musohan. Lheueh nyan au kahinan, kahen. Nyang ureueng kahen han geupeuampon desya. Dubnoe canggih jameun ku kahen hana gadôh. Nyan tu'oh kahen. Hana. Ureueng meungon ngon jin. Ureueng meungon ngon jin, ureueng nyang hôi jin peulôp lam tuboh keunan. Ureueng meungon ngon jin, nyan kahen nyan. Maka dukun itu disebut orang pintar. Kenapa disebut dukun orang pintar? Karena yang datang orang bodoh. Ureueng meurajah-meurajah kan. Nyoe kon han jeuet meurajah, biasalah, bèk enteuk na nyang jeuet meurajah lam kawan, ka pruh até lôn, kèe gohlom siap. Hana peue neutèh Teungku, lheueh neutèh pam ju yub ku. Ha, ka. Kon han jeuet meurajah. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Sungguh Kami turunkan akan Al-Quran ma huwa syifa. Al-Quran itu obat. Maka baca Al-Quran pruh tu ureueng. Bismillahirrahmanirrahim. Jeuet ayat kursi, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Allahu la ilaha, pruh. Oh, han jeuet nyan Teungku, jeuet lau anzalna hadzal Qur'an. Baca, lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah, nyang gèt that, pruh. Oh, han jeuet keu nyan Teungku, nyang jeuet puta qul ya ayyuhal kafirun, pruh. Qul a'udzu birabbin nas, pruh. Qul, han jeuet keu nyan Teungku, nyang jeuet keu Fatihah, baca Fatihah, pruh. Han jeuet keu nyan, nyang jeuet qul hu, pruh. Han jeuet keu Teungku sapeue, han jeuet, nyang jeuet bismillah, bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah, Fatihah meuwoe keu bismillah, bismillah juga ayu. Bak pintoe syeuruga bismillah meutuléh. Ban peuet bak bismillah nyoe Teungku, bismi, mi nyang peurtama, mim nyoe kana ruhueng. Ha, Nabi watèe geu-Isra dan Mi'raj geukalon ada sebuah sungai yang keluar dari lubang mim bismi. Maka soe nyang baca bismillahirrahmanirrahim beutôi bak baca, meuteumeung jieb krueng nyan. Nyang keudua kalimat Allah, bak Allah nyoe, ha Allah nyoe kon bulat cit. Dari kalimah Allah itu juga ada satu sungai. Nyang keulhèe Rahman, mim Rahman, bulat-bulat. Nyoe bak mim Rahman nyan hana teubiet krueng. Nyang terakhir mim Rahim ku, bak mim Rahim. Jadi tiga mim satu kalimat Allah. Maka dari bismillah itu keluarlah empat sungai yang mengalir di dalam syurga. Siapa yang pandai membaca bismillah, roh bak ikheun, ikhlas bak ibaca, dia akan bisa meminum empat sungai yang luar biasa, susu, madu, tuak dan sebagainya, geupeugöt lé Allah Taala. Iteubiet nyan, nyan meuteumeung jieb lam syurga, bismillah. Maka baca bismillah, pruh tu ureueng. Hai bismillah han jeuet, pudeb teukai lé bismillah han jeuet. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Al-Quran obat. Nyang han jeuet meurajah nyang ata lôn peugah bunoe. Nyang model kana meunoe sab, teutajak, tanyoe taba aneuk teutakét bak nyan troh keunan Teungku sab, geucok ngon apui geupeuduek lam pingan. Lheueh nyan dudoe ka keunong kupi phét. Kupi phét pakai sira u dalam. Kupi ngon sira tajieb, meungon saka karah ék tajieb, meungon hana saka ék tajieb, gen pakai sira lom. Keunoe rukok gudang garam mirah tiba. Alèh nyan ka geupalét ija itam kuneng macam dum. Na nyang model meunan ku, nyang geutot di campli kléng. Watèe geutot campli kléng, nuku jibeudôh asap campli kléng, kon ureueng lam rumoh nuku kaméng yub moh pih lakèe idin. Sudah meugeumeuhôi tu, ya model meuhôi jin. Geuseuôt lé ureueng nyoe jin gèt, nuku tabalek adak gèt pih jin. Dudoe meugeumubuet tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh payah bujok si leumah atau didi. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Kaôi saboh keubiri, putéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meuka tacak semprot baru na. Maka itu yang dinamakan kahin, tidak diampunkan dosa malam nisfu soe lom nyoe ka singkat-singkat lôn peugah karena ka jula. Alèh nyan soe lom hana geupeuampon desya, musirran ala zina, orang yang senantiasa di dalam berbuat zina. Artinya, dia selalu dalam berbuat zina. Itanyong lé aneuk miet muda payah bujok teuleumah, "Man, ék na ureueng meuzina hana geupiôh-piôh ureueng ku, ka hék keucit." Ha, kan? Itanyoe nyang na deuh zina meunoe cit neukalon. Nyoe nyang na deuh zina. Pernah idrop inan, lôn deungoe lôn baca bak media, meunyoe salah-salah media berarti kan. Pernah idrop bak lapangan Merdeka seorang YouTuber, ya, item, ikaitin ke. Peue hai bi peugah? Kupeugah cit ata ka kupeugah. Ka, sini kan. Rupanya seorang YouTuber iteumeung dalam keadaan bugil, sampai ngon aneuk inong sidroe sampai iba bak WH ureueng nyang ka iba bak polisi kan. Ka. Ha, itanyoe nyang di takalon kan meunan sagai meuzina kan. Ha, orang yang berzina, meuzina ngon aneuk gob paling teuga meuzina dua, lhèe, peuet, limong goe takheun jih kalau tidak ketemuan. Meunyoe hana iteumeung. Ka, tapi ci neukalon, kon nyan nyang aneh zina. Ada yang berzina hana pre-pre. Lakoe-lakoe tanyoe kan, mi kan. Nyoe kon tapeugah lakoe tanyoe kan, lakoe tanyoe ramé-ramé lé kan. Nah, mandum na nyang ka meukawen na lakoe. Nyan lakoe na model lakoe teungku hana ileumèe, asai karu i rumoh bèk hana paih, asai ka karu bak babah sabe teumaleueng. Ya kan? Na model gata kutaleuek. Padahai taleuek lhèe teungku, tapi bak gobnyan kon lhèe teungku. Kah kutaleuek 10 ribèe, 10 ribèe taleuek. Geusôi peurumoh tamah 40 teuk keuneuk jak u keudè. Geulakèe tamah lom. Na reuncana beulanja ngon taleuek. Hana pre teungku, tiep-tiep uroe haba nyan taleuek, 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 sabe ka meutaleuek-taleuek nyan. Rupanya meusapat mantong nyan. Nyan gobnyan ka geuteumaleuek geumeusapat-sapat. Kon zina. Zina, nyan. Meuaneuk cucoe meuzina. Nyan hana aneh, teungku, na nyang aneh lom. Jinoe peukawen aneuk teuh, watèe tapeukawen sidroe aneuk inong, tanyoe nyang na aneuk inong tapeukawen. Nyan kan jih beuna wali teungku, beuna wali ka? Nyan inong, kecuali aneuk agam. Beuna wali teungku. Nyoe syarat bak wali nyoe, wali nyoe beubèk pasék teungku. Teuh pasék, melakukan dosa-dosa besar hukumnya pasék. Pasék. Peue ta teungku dosa besar, tinggai seumayang, pasék. Tinggai puasa, pasék. Wajéb gobnyan ka mampu teungku untuk jak u haji, hana geujak, pasék. Buka aurat, pasék. Sôk siluweue puntông wék-wék lam stadion. Jeuet keu juri meu'en bola, meu'en bola. Peukawen aneuk, gobnyan pasék buka aurat. Pasék. Watèe disaah pasék teungku han sah jeuet keu wali. Watèe han sah jeuet keu wali, han sah nikah aneuk teuh. Watèe han sah nikah aneuk, peue ta ipeugah aneuk tanyoe rumoh. Zina, naudzubillah. Ya, hati-hati. Hati-hati bapak-bapak beugöt. Imeuzina aneuk teumeudeh sigoe teungku imeuzina, tapi hi rumoh lagèe aba nyan, lam AC ateueh alga, tiep malam ipeurkosa aneuk teuh. Ipeurkosa nyan teungku nyan payah kheun ipeurkosa, hana sah nikah kiban ka ipeurkosa. Alah hana ikot lé meulintèe, teuh nyan takheun nyan meulintèe, padahai cit gob nyan teungku hana sah nikah keu gob. Untông hana igusok bak ulèe teuh, Pak, lôn peurkosa aneuk droe lôn siat, droe lôn. Naudzubillah, bahasa kasarnya begitu. Teuma hana sah nikah. Meuaneuk cucoe nyan tengok bangga até aneuk. Ilôn nyan meulintèe lôn ku tujoh ka lapan ka aneuk miet, padahai cit teungoh ipeurkosa aneuk nyoe tiep malam. Naudzubillah. Doanya tidak dijawab. Dia tidak diampunkan oleh Allah. Musirran 'ala zina. "Wala taqrabuz zina." Jangan engkau dekati zina. "Innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Zina itu seburuk-buruk jalan, kata Allah. Di akhirat ureuëng meuzina, naudzubillah, geupeugét keumaluan lé Allah, ubé-bé raya keumaluan, hana jijak meukeue baya trép meuleuko. Bèk khieng, subhanallah. Nyang inong-inong lam nuraka khieng that-that. Ijak asèe teungku, asèe dari nuraka. Nyan nyang meuzina, dari kemaluannya keluar air bau, khieng that-that teungku. Ipulet lé asèe, asèe lam asèe nyan jiteubiet lam babah asèe apui, isua bak punggong teungku. Hum, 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 lagèe ureueng laih teungku. Bak punggong plueng ureueng inong nyan sabe-sabe lam nuraka. Ho, ho nyang geujak teungku, hai icom bèe lé gob. Idhôt lé gob, "Kak, jangan ke sini, Kak." Ku that khieng bèe. Oh, cupo, oh, keudéh lom. Meurumpok awak Jawa peugah, "Oh, core ne lah, Kak. Bau tenan ni." Bak yu rono sik lah, bau tenan ni. Tak patéh ni mampus ku, ilakèe poh lom lé awak. Khieng that bèe meuzina. Ureueng agam siat geuhaba bunoe ku, lam padang mahsyar ka geupeuhina lé Allah. Meuzina ku. Maka Allah geuyue meukawen sampai peuet boh geuyue meukawen kamoe agam. Bèk teujadi zina. Ha, teuma droeneuh inong sagai hana neubi teungku, watèe hana neubi meukawen, i meuzina jeuet. Beudôh lakoe neutham bèk meukawen laén, beudôh lakoe droeneuh jak Medan selingkuh Medan. Maka na istilah selingkuh. Nyan inong-inong gob jeuet. Ngon inong gob, nyang ka kaya-kaya beudôh jak Medan, bak hotel dan sebagainya. I meukawen han jeuet droeneuh. Ha, neugalak. Meukawen han jeuet, meusti nyang jeulaih meukawen han jeuet, tapi meuzina jeuet. Nauzubillah. Maka ureueng agam nyang meuzina singoh lam padang mahsyar, teungku payah hu-hu keumaluan lakèe meu'ah teungku. Payah jak meulikot, han jeuet jak meukeue. Ié jai lé gob, besar kali bang ya barang ya. Nauzubillah. Bukai lé. Ha, watèe tapeugah meunan keu meuhi dajeue kan? Ilôn agama kupeugah dajeue, nyang peubuet dajeue, droeneuh hana peugah sapeue. Nah, ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, zina. Soe lom han geutueng, han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Au mudmin khamrin, orang yang mengkonsumsi minuman arak. Jadi watèe muphom arak nyoe teungku, kullu muskirin khamrun, tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Apapun yang mabuk teungku arak geuhukum, walaupun bukan arak. Meusti lagèe lawét nyoe peue ikheun ganja, morfin, macam dum nyan, sabu-sabu, itu hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak hukumnya haram. Geucok kesimpulan, kullu muskirin haramun, tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Peue mantong nyang jeuet keu mabuk? Meusti kan teupeue mabuk, lagèe ureueng pajoh pineung, ka geuteupeue nyoe pineung nyoe mabuk, geupajoh cit, hareuem gu. Nya, ka geusaja nya. Nya, tamabuk geupajoh. Maka nyang pajoh minuman, nyang jieb minuman arak tidak diampunkan dosa. Siapa lagi yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban? Au aqal walidain, orang yang durhaka terhadap dua ibu bapa. Itanyoe watèe tameuceukat dua ibu bapa, teubayang ju mak tanyoe ngon ayah tanyoe sagai, kan nyo? Tapi ternyata orang tua kita itu bukan itu saja. Kon nyan mantong ureueng chik, ya, ni. Soe cit ureueng chik tanyoe? Yang pertama, ibu yang melahirkan kita. Yang kedua, ibu kita ternyata mak peurumoh teuh. Ibu mertua kita. Idroeneuh ureueng inong kamoe geupeulahé lé mak meuh, meupeulahé lé mak, geudidik lé mak, geuajok bak beuet lé mak, teududoe suab, watèe ka malém dudoe meukawen ngon droeneuh. Artinya kamoe nyoe ka geujok keu droeneuh, kon ka laba droeneuh. Ha, halnya sebaliknya ureueng inong. Ureueng inong nyoe geupeusikula lé mak, geujok bak macam dum, geupeuubat sakét singgam nyoe basa ilangsa nyoe, geujok bak salon beulagak sampai geujok bak akeuper, teududoe geujok keu kamoe agam. Droeneuh jeuet keu peurumoh kamoe. Berarti orang tua yang memberikan anaknya kepada kita itu orang tua kita. Maka ngon mak tuan nyoe hana istilah bateue seumayang. Meunan lheueh tameunikah, mak tuan nyan meusti lheueh na seumayang, mumat ju jaroe ngon mak tuan hana bateue seumayang. Hanjeuet meukawen lé ngon mak tuan nyan. Sampai kapan? Sampai maté teuh ngon mak tuan. Maka durhaka kepada ibu sendiri, durhaka terhadap mak mertua, saban. Itu orang tua kita. Hanjeuet meukawen lé. Meusti meunoe contoh nunggu. Itanyoe sab lheueh tameukawen ngon aneuk geuh nyang ka treb, dudoe meuninggai aneuk geuh, peurumoh tanyoe kan ka meuninggai, meuninggai peurumoh tanyoe. Mak tuan tanyoe pih ka meuninggai lakoe geuh. Artinya geuh nyan janda, tanyoe ka duda. Jeuet peugah bak mak tuan, "Ho neuh mak tuan, droeneuh ka meuninggai lakoe, ilôn ka meuninggai peurumoh, tajoin dua keudeh jeuet." Hanjeuet. Hanjeuet. Sampai kiamat ju nyan mak teuh. Ya, maka hati-hati. Ka dua. Alheuh nyan soe lom, ayah nyoe. Yang pertama ayah lakoe mak teuh. Yang kedua ayah tuan teuh, ureueng chik. Berarti sudah empat. Dua mak teuh, dua ayah. Itu orang tua kita. Siapa lagi selanjutnya orang tua kita? Ya, ngat taturi ureueng chik. Sebenarnya orang tua yang hakikatnya benar-benar orang tua adalah orang tua yang peuturi Tuhan keu geutanyoe. Nyang peuturi Allah keunoe, nyang peuturi Nabi. So, itulah guru kita. Nyan nyang peuturi ureuëng chik. Itu orang tua. Maka durhaka kepada guru, kepada gurée gitu, nyang leubeh bahaya daripada durhaka ngon mak ngon yah. Maka berapa banyak manusia nyang jak beuet teungku tapi hana bahagia udeb, pakon ngon gurée durhaka. Hana doa gurée. Tapi meunyoe tanyoe na doa gurée, insya Allah bahagia udeb. Bahagia udeb. Ilôn lôn peugah bak droeneuh malam nyoe, lôn meulakée bak Allah, teukeudi na gurée-gurée lôn ukeue lom nyoe. Nyan dulu gurée ubena gurée beubék beungéh keu lôn. Lôn tapi Tuhan bi teungku ubena gurée nyang luya, hana gurée nyang beungéh keu lôn. Maka lôn bahagia udeb. Bahagia udeb lôn. Meusi neujak u gampông lôn neutanyong soe ureuëng nyang paleng seunang, mungken jawaban ureuëng pasti lôn, ku Abdul Wahid. Ilôn masalah ék minyeuk teungku beu ék jeuet, masalah ék breueh beumeuha jeuet. Hana susah keu lôn, pakon hana susah, kupajoh bu rumoh gob, peue susah. Ureuëng nyang paleng le pajoh mangat lam gampông lôn ilée kan, lam gampông lôn. Sang meunyoe lôn bayang pih di adat payah bujuk Seuleumah, ureuëng nyang paleng le pajoh mangat lôn dalam udeb. Lôn tiep-tiep malam mangat pajoh lé. Sampai mangat nyan hayeu pajoh lé. Tiep malam ibi makanan lé gob, sie eungkot, sie kaméng, sie leumo, eungkot panggang, peue nyang hawa, udeueng ini itu. Berarti kan bahagia that udeb lôn kan? Bahagia udeb lôn. Pakon doa gurée-gurée lôn mandum gét keu lôn. Watée lôn beuet bak dayah Darul Huda di Sungai Pauh, watée lôn lakée idin kareuna mak lôn sidroe sakét geuh rumoh, jeuet lôn lakée idin bak abi, bak abi almarhum abi. Geuklik abi. Geuklik abi. Bék kawoe, bék kawoe, geupeugah, bék kawoe. Meunyoe hinoe ju kadu kapajoh bu inoe, kheun abi. Abi, mak lôn sidroe i rumoh tinggai abi. Hana ureuëng laén lôn. Lôn lakée idin geuklik abi. Lôn jak beuet papa, lôn jak beuet mandum gurée-gurée sayang lôn. Lôn jak ceuramah peurtama nyoe lôn peugah bak droeneuh. Watée phon lôn jak ceuramah kareuna lôn mak lôn meuninggai, manyak kon meuninggai, lôn ayah hana nunggu. Watée lôn jak ceuramah jiundang lé gob u Lhokseumawe peurtama. U Lhokseumawe jiundang. Watée lôn jak hana bajée, hana bajée. Lôn peugah bak pimpinan dayah, bak gurée lôn abi almarhum, lôn peugah, "Abi, lôn undangan u Lhokseumawe yue pidato." Jak aju bak lé abi, jak aju. Hana bajée abi, bajée droeneuh neubi siat, bajée geuh nyan lôn lakée. Geusut bajée, gét watée neujak neupeugah nyan. Geucok bajée geujok keu lôn, sôk bajée. Ubé raya lôn sôk bajée geuh nyan. Ilôn ubeuet keumatai. Geusut bajée, bajée beulumah watée nyan teuingat lôn, geupeusôk bajée geukheun geuh nyan, nyan meunyoe ka kajak dakwah, bék hana brok meusaboh bajée jah ka kapiôh bah. Meunyoe jak, jak beubiet-biet artinya, bék hana brok saboh bajée jah ka kapiôh bah. Gét abi. Hantom lôn bloe bajée jah meusigoe teungku, hana brok-brok. Hana brok-brok. Ma malam nyoe, nyang keu malam nyoe, nyoe pih ata tuha gob bah. Ya kan? Nyoe pakon lôn sôk bajée jah kareuna ka meuninggai geuh nyan. Ka meuninggai geuh nyan berarti, ya, nyoe brok ka keududoe, ka piôh deh kan. Ya, memang dakwah rencana pih ka lôn keumeuk piôh ku. Sekarang ék lé ka hék. Ha, hai kan lôn meuk piôh nyoe malam nyoe, artinya cit ka hana lôn jak-jak dakwah lé, lôn pike ka hék that nyoe. Ha, lôn duek seumeubeuet-seumeubeuet meunyoe ék i gampông kan. Nya meunan. Meunyoe meunan ku nyan doa gurée gét. Doa gurée gét. Lôn éh bak teumpat éh gurée. Geujok teumpat éh keu lôn hinan éh. Hinan lôn éh. Nya meunan. Jadi nyang lôn keumeuk peugah nyoe kon lôn meuk peugah keu lôn, tapi durhaka terhadap orang, ureuëng ngon gurée itu lebih bahaya. Maka hati-hatilah. Maka tidak ada istilah meunyoe na ureuëng peugah nyan beukah gurée lôn awai. Tidak ada istilah bekas. Guru itu tidak ada bekas. Tapi peurumoh teuh jeuet takheun beukah. Nyan beukah peurumoh lôn awai, ka meukawen lé ureuëng laén. Nyan beukah kanot bu lôn awai, hana pakai lé. Tapi meunyoe takheun nyan beukah gurée lôn awai, peue na hana pakai lé gurée? Hana. Ha. Malah yang luar biasa, guru yang mengajarkan kita dari alif ba ta sa. Nyoe nyang le that tanggap remeh. Nyoe le that ureuëng-ureuëng jak beuet teungku. Kalau nyoe gurée nyang beuet, nyang seumeubeuet mahli bak jaroe icok. Ibalek jaroe. Pakon nyang gurée lôn mahli seumeubeuet beungoh. Nyang gurée lôn watée lôn beuet tahrir. Nyoe gurée lôn, lôn beuet kitab pulen rayeuk-rayeuk. Tapi bang gurée seumeubeuet alif ba, mumat jaroe nyan beukah gurée lôn awai kajak lét ma kajak. Hanjeuet meunan. Beuseunang até gurée nyang peubeuet alif ba nyan beuseunang that até hinan jeuet tabeuet. Nyan. Meunan udeb laén. Bukai lé, soe lom, nyang hana geutueng doa malam nisfu Syakban, au akilar riba, ureuëng pajoh riba hana geupeuampon dosa malam nisfu Syakban. Adhafan mudha'afah. Riba itu harta yang berlipat kan, peutang 1 juta, yue bayeue 1 juta 100 dan sebagainya. Nyoe istilah bahasa rentenir. Meunyoe bak kamoe deh bangke kheun, bank puta lé, bank keliling kheun. Nyata model jak peusabe jak jok-jok péng nyan. Ha, bayeue jih meulipat ganda. Jadi riba hari ini hana tajak bak riba, riba jak bak tanyoe. Ya, ditawarkan riba, beutapajoh riba. 1.000 rupiah, 1.000 rupiah kita makan riba, dosanya sama seperti kita berzina dengan orang tua kita. Nauzubillah. Maka ureuëng pajoh-pajoh riba nyoe han bahagia udeb. Ka, siapa lagi yang tidak diampunkan dosa malam nisfu Sya'ban? Awin namam, namimah, ureuëng meuupat. Ya, ureuëng meuupat. Uroe jih jameun Teungku, ureuëng gampông nyang meuupat. Meuupat ureuëng gampông Teungku sira mita gutée Teungku, geuduek dua geuh Kak Ni ngon Kak Ma. Teungoh mita gutée nyan sab, geutanyong na kajak beuet baroe Ni, geuseuôt lé Kak Ni, hana kujak, sakét. Uma, hayeue that geuh. Pakon Kak Ma? Inong Pak Geuchik. Usilak-silak sapai hana pré, siat-at geugaro ulée, taloe jaroe 20 mayam geupakée. Geuseuôt lé Kak Ma, lé Kak Ni, teunikeu angkeuh péng desa kan bai teubiet mantong. Ha. Nyang keudua sagai meuupat, tapi uroe nyoe Teungku ureuëng kota kadang-kadang leubeh teuga meuupat. Pakon meuupat tanyoe Teungku bak media, tuléh bak Facebook, peuék pruam, pruam kheun keu Teungku macam-macam dan sebagainya. Nyang tuléh nyan peuék, na ngon 5.000 droe, 5.000 droe ibaca, meuupat. Nyan bak soe neuneuk lakée amphon dosa. Kok yo Teungku. Nabi Adam, watée geupeutreun u donya nyoe, sab geupeutreun Nabi Allah Adam, geupeutreun Iblih Teungku, Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit u donya nyoe. Watée geupeutreun Iblih, nan tuho ijak Iblih u laôt. Iblis pertama turun ke dunia, dia ke laut. Watée trok u laôt, peubuet Iblih, jak peugah bak eungkot, "Eungkot, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam sudah memakan buah khuldi, Nabi Adam ka keunong kutok Tuhan dan sebagainya." Jak peugah lé Iblih bak eungkot. Eungkot ban ideungoe Teungku ipeugah bak eungkot laén, ipeugah, ipeugah, ipeugah. Rata yo informasi tu, cepat rata informasi. Bak grup ibagi. Ban saboh laôt peugah keburukan Nabi Adam. Supaya cerita Nabi Adam ini tidak panjang sampai ke darat, Allah geucok eungkot geupinah lidah. Maka makhluk Tuhan yang tidak ada lidah itu ikan. Ci Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Pakon eungkot hana lidah, Teungku, nyan masalah. Geupinah lidah Tuhan karena menggosip bahasa tanyoe, peugah kesalahan Nabi Adam. Padahal binatang laén leubeh bahaya, Teungku. Uleue leubeh bahaya dari eungkot. Uleue, Teungku, meucabeueng lidah, malah panjang sekali lidahnya. Leumo, Teungku, ubé silop swallow lidah. Keubeue cit ubé silop mirado lidah. Ya kan? Kaméng, kaméng na lidah, tapi eungkot cit hana lidah. Geupinah lidah lé Allah Taala. Nyan kalon galak peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak meuupat kheun keu gob, nyan keuh nyan risiko jih. Di akhirat geupinah lidah. Nyang paleng ngeuri Teungku di dunia nyoe geupeukreueh lidah Tuhan. Lidah na tapi tidak ada fungsi. Pajan hana fungsi? Watée mati. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa yang akhir daripada hidupnya dapat mengucapkan la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syurga. Nyan kunci syurga. Ban takheun la ilaha illallah, tamong syurga. Hayeue that. Tapi inilah yang penyebabnya kadang han jeuet takheun la ilaha illallah, karena mak meuupat. Na ureuëng watée maté geupeucap lé Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su. Geutôi Teungku Imum peuok ma geuok. La ilaha illallah. Itu nyang mata that. Oh. Geutôi Teungku Imum, ok, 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 ka bunoe jadi maté mangat. Kèe honda gok pakai oh. Ternyata watée maté geupeukreueh lidah, rupanya gara-gara banyak meuupat kheun keu gob. Leubeh-leubeh kheun bak media nyan cukôp ya hana teumpat lakée meu'ah. Ya. Droeneuh neutuléh keu gob. Malah keu lôn mantong kok jai tuléh lé gob meukeun-keun. Ci neukalon neubuka bak YouTube, nyoe cukôp jai pasoe ata lôn, keu lôn dakwah. Hana lakée idin bak lôn nyan. Hana lakée idin. Alèh nyan mi komen di lé ureuëng laén ni mi. Nyang keu jih lôn tong kukalon YouTube nyan. Komen lé gob macam-macam. Peue teungku nyang teungku peugah lawak? Kon geupeugah nyang nyoe-nyoe mantong, geupeugah nyang beutôi-beutôi mantong, gadoh peugah nyang kon-kon. Ah, sangkira meureumpok jih ngon lôn, kuyue jak jih, cok mik cit peugah nyang beutôi keunoe deungoe lôn. Tapi ternyata jih pih hanjeuet teungku, gob peugah pih salah. Nyang lagée lôn peugah bak droeneuh, nyoe lôn tanyong ci neujaweueb beujujur. Dari bunoe lôn peugah kisah nisfu Sya'ban dan sebagainya, nyan hana faedah dalam peugah. Ha, tapi na ureuëng peugah, hana faedah peugah. Gadoh peugah lucu teungku, nyang gadoh mita péng, teungku hanjeuet mita péng, jih jeuet tangan budok. Dipike jih teungku malaikat nyang pajoh-pajoh angén tu. Hanjeuet mita péng. Jih beuhe jih nyang keu bak komen sagai. Beuhe jih bak Facebook ngon lôn hanjeuet meureumpok. Ci meureumpok ngon lôn, ci ka debat lôn sigoe. Soe na beuhe debat lôn sigoe, ci debat. Masalah kitab jeuet ku ci ikée. Ikée teungku laén ku debat. Kah teuh hai ku debat. Embong that droeneuh bu, ilôn cit payah kupeuembong droe sigoe-goe bagian nyan. Sebab at-takabburu 'alal mutakabbirin sadaqatun, buet teukabô di ateueh ureuëng teukabô seudeukah, ikei nyan teungoh meuseudeukah. Bèk keu adu bak lôn inan kah cit ka meureumpok ka peugah ata lôn, peue nyang salah ata lôn peugah. Nyan tu meunyoe sanggob ka peugah ikah, kubeuet bak kah. Meunyoe hana sanggob ka meungaku. Bèk jak tuléh bak Facebook. Teuma ka ituléh bak Teungku, nyan tanggong dosa keudroe, keu maté keuh hana kupeumeu'ah lôn, hana kalakèe meu'ah peue kupeumeu'ah man. Makiban cara Teungku, jak meureumpok ngon lôn lakèe meu'ah. Ah, beugöt-göt nyan, beugöt-göt. Iseuôt lé Teungku, ureuëng nyoe kan ta share dakwah Teungku nyang peuék-peuék lagèe share dakwah. Ah, nyan share dakwah nyan peuék lagèe nyan meunyoe hana idin dosa lé jih. Hana patéh, ipat lam kitab lam moto lôn, na kitab Abuya Mudawali lôn ba. Kitab Abuya Mudawali kan ulama rayeuk kan. Ah, tapi di ujong Tanwinul Anwar, di ujong kitab nyan geutuléh inan, dilarang memperbanyak kitab ini tanpa izin pengarang. Hanjeuet perbanyak. Jadi kitab kan padahai kan koga kan, taperbanyak kan. Tapi hana idin hanjeuet. Hana idin kau. Aci neukalon ureuëng ituléh riwayat Nabi, Nabi Adam. Kenapa bak nyan? Nabi Adam, dari Nabi Adam, nyoe keturunan Nabi Adam sampai terakhir Nabi Muhammad. Imiyup ituléh dilarang memperbanyak tanpa izin penulis. Hanjeuet kah? Oh, jeuet bagi-bagi, meunyoe jeuet bagi, lôn tanyong bak droeneuh, meusti tacue Quran, tajak u Langsa, tacue Quran, tajak bagi-bagi Quran rata dayah, rata meuseujid, gét meuhan. Bagi-bagi Quran, gét meuhan. Tapi bak cue jih, hana gét, hana cue. Ah, maka bèk ngieng ikah, ikah ka peugah YouTube, ah, ka peuék, ipeuék lôn lam YouTube, ijih mita péng, imita péng bak dakwah lôn. Watèe ikheun keu lôn, seungab keudroe. Ya iblok YouTube jih. Ka lét ma keuh. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Enteuk nyang peureulèe jeulaih ka meurumpok ngon lôn. Kupeugah lom. Ka, meunyoe meunan Teungku, namimah, ureuëng ba-ba haba nyoe, ureuëng meuupat cukup bahaya. Nya, bahaya jih watèe maté, han seulamat iman. Apalagi yang tidak diterima doanya, soe lom. Nyoe ceurita nyoe nan teumpat deungon lôn peugah bunoe. Nabi teungoh geusujud bak binéh bukét, ini yang dikatakan oleh Jibril. Di pojong mereka yang tidak diampunkan malam nisfu Sya'ban. Au qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahmi. Di pintu syurga ada sebuah tulisan, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," tidak masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Rahim itu apa? Rahmi. Rahmi itu apa? Sifat Allah. Rahman, Rahim. Rahim sifat Allah. Ureuëng nyang memutuskan silaturahmi artinya memutuskan silaturahim. Dia memutuskan silaturahim dengan manusia, Allah memutuskan tali kasih sayangnya dengan Allah. Allah geupeuputôh kasih sayang ngon jih. Maka fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku, kata Jibril. Semua yang telah disebutkan nyoe, ureuëng syirik, sihir dan sebagainya, pajoh riba, ureuëng nyang durhaka terhadap ibu bapa, ureuëng nyang macam-macam nyoe, nyang ka lheueh meupeugah nyoe, nyang mabök, nyan semua tidak diampunkan hatta yatubu, sehingga mereka taubat, wa yutraku, dan mau meninggalkannya. Itaubat dan bèk ipeubuet lé ata nyan, nyang menyangkut dengan manusia minta maaf dengan manusia, yang menyangkut dengan Allah taubat, insya Allah barulah diterima kita oleh Allah Taala. Nyan keuh meunyoe ka geupeuampon dosa, barulah kita sudah disucikan oleh Allah, barulah kita selamat menunaikan ibadah bulan suci. Nya baru tamong lam buleuen suci, rupanya sucikan tubuh dulu, sucikan hati, sucikan harta, insya Allah itulah baru kita masuk dalam bulan suci Ramadan. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa, sineuk bak jeuem masing-masing, poh 12 lewat BO theh waktu Indonesia bahagian payah bujuk teuleumah. Sebagai penutup, ya, mudah-mudahan doa kita terjawab di ke rumoh Allah, bala ujeuen nyoe teumpat mustajabah doa sang. Insya Allah, biasa nyoe teungoh bala itreun ujeuen ngon pintoe langét, nyang gét cit teungoh itreun ujeuen dan meudoa. Pintoe langét teuhah mustajabah doa. Ya, droeneuh ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na lam kawan ala nyang aliran laén han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ببركة شهر شعبان وببركة شهر رمضان وببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا يا الله عذاب القبور، وقنا يا الله عذاب المحشر، وقنا يا الله عذاب النار، وقنا يا الله عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Ayuh galom tawoe tameuseulaweuet beu ngat na beureukat. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.